уважаемые гости! Я очень рада приветствовать вас в нашем художественно-краеведческом музее. Сегодня мы собрались здесь по очень знаменательному случаю, по случаю даты рождения, по случаю 185-летия Василия Константиновича Магнитского, человека русского, но посвятившего свою жизнь изучению, исследованию чувашского народа, его культуре, его быту, истории, менталитетам. К нам прибыли гости из Чебоксар, и сейчас я вас познакомлю. Родионов Виталий Григорьевич, профессор Чувашского государственного университета, ведущий сотрудник ЧГИГН, доктор филологических наук. Батмар Эдисон Иванович, народный академик, член Союза писателей. Васильева Роза Михайловна, Раиса, Раиса, Раиса Михайловна, заслуженный работник культуры Чувашской Республики, кандидат педагогических наук. Федотов Василий Артемьевич, профессор Чувашского государственного университета имени Ульянова, доктор философских наук. Брашкин Александр Николаевич, директор издательской группы СВО СВ Пресс. Лукиянов Николай Егорович, заслуженный работник юстиции Чувашской Республики. И хочу вам представить Цыпленкова Олега Михайловича, председателя Союза кинематографистов Чувашии и нашего главного сегодня режиссера и кинооператора. Слово для приветствия предоставляется исполняющей обязанности заместителя главы Ядринского муниципального округа Степановой Нине Николаевне. Добрый день, дорогие наши гости, дорогие дети, педагоги. Разрешите вас всех поприветствовать от имени главы Ядринского муниципального округа Станислава Олеговича Трофимова и всем нам пожелать сегодня плодотворной работы. В первых же словах приветствия хочется поблагодарить наших гостей за то, что они организовали и сегодня будут проводить вот эту научно-практическую конференцию. То, что на Ядринской земле вырос такой выдающийся человек, это для нас особая гордость. 185 лет прошло, из года в год, из поколения в поколение наши дети изучают, чем он занимался, какие у него труды. И вот эта необходимость, она не утрачивает свою необходимость. И то, что молодое поколение узнает что-то новое о своих земляках, это очень важно и нужно для всех нас. И сегодня у нас программа нашей конференции будет такая, что сначала мы послушаем все выступления, доклады наших гостей, профессоров. Затем мы все поедем в село Советское, где он жил. И там есть у нас и парк на месте имения Магнитских, и могила, где он был похоронен на старом кладбище. Возложим цветы на могилу Василия Константиновича. И вот такая вот у нас сегодня будет программа. Всем вам хочется пожелать плодотворной работы сегодня. Всего-всего наилучшего. Так, мы начинаем работу научно-практической конференции. И первый докладчик Родионов Виталий Григорьевич. Магнитский тата чӑваш интеллигенцийӗ. Николай Золотницкий пӗр хушӑ чирлесе выртнӑ хыҫҫӑн 1880 ҫулхи ҫу уйӑхӗн 14-мӗшӗнче ҫӗре кӗнӗ. Ҫакӑ унӑн вӗренекенӗсемпе юлташӗсене хытӑ кулянтарнӑ. Хурлӑхлӑ хыпара Износков ҫырӑвӗнчен пӗлсен ун чухне Уржум уесӗнчи училищӗсен инспекторӗнче ӗҫленӗ Магнитский, Василий Константинович Магнитский, Вятка кӗпӗрнин хаҫатӗнче «На память о Золотницком» ятлӑ некролог пичетлет. Унта вӑл хӑйне Раҫҫейӗпе паллӑ ӑсчахӑн вӗренекенӗ те шутланине палӑртнӑ. Золотницкий тунӑ ӗҫсене пысӑк хак парса ун ҫинчен вӑл чӑвашла ҫапла калать. Эс вилсен те вилмен. Эс вилсен те вилмен. Пинте сакӑрҫӗр сакӑрвуннӑмӗш ҫулсенче чӑваш йӑли-йӗркипе пурнӑҫне чи тӗплӗн те тарӑн тӗпчекенӗ Василий Константинович Магницкий пулса тӑрать. Ҫав ӗҫе вӑл Золотницкин вӗренекенӗсене те хастар хутшӑнтарать. Уйрӑмах ҫакӑ унӑн 1881 ҫулта тухнӑ материаллӑ Объяснение старой чувашской веры кӗнекинче Хусан лайӑх палӑрать. Унта Григорий Филиппов, Митрофан Дмитриев, Михаил Федоров, Никита Ефимов пухса панӑ текстсем пичетленнӗ, чӑвашла текстсем. Чӑваш ӗҫне ҫывӑхрах пулас тесе-ши Магницкий 1881 ҫулта тӑван енне таврӑнать. Тепӗр ҫулне ӑна Лаиш, Спас тата Теччӗ уесӗсенчи училищӗсен инспекторне лартаҫҫӗ. Вӑл хӑйӗн тавра Золотницкий вӗренекенӗсене пуҫтарать, вӗсене тӗпчевҫӗсене явӑҫтарать. По письму священника Григория Филипповича я узнал, что вам необходимо знать, из каких деревень образовался Малоялушевский приход и от какого прихода перешли деревни, пересирать Митрофан Дмитриев, Магнитский патне, 1884 ҫулхи юпан кунҫитсӗмӗшӗнче. Ҫав ҫулхи раштавӑн 18-мӗшӗнче Митрофан Петров Магнитские хӑй ҫуралса ҫитӗннӗ ен ҫинчен кӗскен ҫапла пӗлтерет. Еще представляю Кошлаушевского прихода Ядерского уезда по документу Базюбаховской волости села Кошлауш приходские деревни и милейшего тата книгӑна вуламастӑп. Митрофан Дмитриевӑн чӑваш культуринчи вырӑнне палӑртнӑ чухне чи малтан вӑл чӑваш ячӗпе кӑна мар, Спиридон Михайлов ятушка. Чӑваш чӗлхи ячӗпе тухнине те палӑртмалла. Вӑл ҫине тӑнипе Золотницкий чӑваш чӗлхине чиркӗве кӗртес, унпа анлӑн усӑ курас шухӑшӗ пурнӑҫланса пырать. Шкулсенче чӑвашла вӗрентес ӗҫе Золотницкий Яковлевран маларах пуҫӑннине, кайран вӗсем пӗр-пӗринпе ӑмӑртса ӗҫленине палӑртмалла. Чӑваш чиркӗвӗнче чӑваш чӗлхи пулса тумалла. Акӑ еплерех чӗннӗ пулнӑ ҫав ҫулсенчи чӑваш ҫултӑкӗнче тӑрӑшакансем. Ҫав вӑхӑталлах чӑвашӑн хӑйӗн интеллигенцийӗ пулмалла текен шухӑш та ҫирӗпленсе пырать. Таса чӑваш интеллигенцийӗн килтишӗ чӑмӑртанни хӑех пысӑк пулӑм шутланнӑ. Ахальтен мар ӗнтӗ Лукошкова кунта Митрофан Дмитриев хӑй авланнӑ чухне тӗрӗссипе каласан пирӗн ял хӗрне качча илнӗ вӑл. Туйне чиркӳре чӑвашла туни пирки калать. Туйне чӑвашла, йӑлт чӑваш ҫи-пуҫӗпе тӑхӑнса, тухья, мӗнле ҫи-пуҫ пулнӑ, йӑлтах тӑхӑнса, чиркӳре ҫырӑнаҫҫӗ вара ыттисене туйне вара йӑлтах чӑвашла тӑваҫҫӗ. Вот ҫавӑн пирки. Вара Питӗрте иллюстрированная неделя ятлӑ журнал тухса тӑнӑ. Ҫавӑнта Лукошкова текен пӗр улпут хӗрӗ статья пичетлет. Унта Дмитриевӑн туйне ҫырса кӑтартать. Ҫак туй чӑвашӑн традицилле йӑлине чиркӳ йӑлипе ҫураҫтарма май килнине ӗнентерекен сулӑмлӑ факт пулнӑ. Чӑваш килӗпе, чӑваш тумӗпе, хӗре хӗве хупнипе пӗрлех чиркӳре ҫырӑннӑ чухне чӑвашла юрлани, ӗмӗрлӗхе парӑннӑ мӑшӑр пулма чӑвашла тупа туни таврари халӑха питех те тӗлӗнтернӗ. Малтан чиркӳре чӑвашла пӗр сӑмах та калаҫман. Малтан кун пек чӑваш хорӗ пулман. Митрофан Дмитриев вара ҫавӑнта чӑваш хорӗ йӗркелет хӑй. Ҫав хӑйӗн туйӗнче ҫав хора юрлаттарса чӑвашла туй тӑвать. Чиркӳре пан пулса иртет чиркӳре чӑвашла туйсем, пӗлмест. Чӑваш сӑмахне чиркӗве кӗртни унӑн хисепне ҫӗклеме пулӑшнӑ. Чӑваш чӗлхи вӗренмен хура халӑхӑн кӑна мар, вӗреннӗ ҫынсен те хисепре тата тӗпре пулмалла пулма пултарать иккен. Ҫак шухӑш наци ӑнне вӑратма, чӑваша хӑйне хӑй пек туйма пулӑшни иккӗленӳсӗр. Ҫапла вара пин те 860-мӗш ҫулсенче чиркӳпе шкул таврашӗнче пулса иртнӗ пулӑмсем чӑваш наци ӑнне вӑратма сахал мар пулӑшнӑ. Ку вӑхӑтра пуҫланнӑ тӗп улшӑнусен шутне ҫаксене кӗртмелле. Пӗрремӗшӗ. Чиркӳре чӑвашла кӗлӗ вулас, ӳкӗтсем калас ӗҫ уйрӑм ҫынсене пула мар, чиркӳ тытӑмӗн ҫӳлти шайӗнче, епархи шайӗнче пулса пырать. Ку вӑхӑтра гражданла ҫутлӑх шухӑшӗсем тӗн ҫутлӑхӗн тӗллевӗсемпе пӗр килнӗ. Иккӗмӗшӗ. Чӑваш хушшинче ҫӗнӗ пурнӑҫ йӗркеленме пуҫлать. Вӑл йӑла-йӗркере те, ялӑн ытти пурнӑҫӗнче те вӑй илсе пырать. Чӑваш ялӗ Европӑланас ҫул ҫине тухать. Ҫакӑ чӑваш ялне хут купӑс ытти хула таварӗсем ҫитнинче те курӑнать. Виҫҫӗмӗшӗ, чӑваш интеллигенцийӗ вӑй илсе пырать. Вӑл чиркӳре кӑна мар, тӗрлӗ шкулсенче те ӗҫлеме тытӑнать. Кунта Чӗмпӗр чӑваш шкулӗнче Хусанти учительсен семинарӗн пайти питех те пысӑк. Уйрӑм ҫынсем хӑйсен вӗренекенӗсене хатӗрлеҫҫӗ. Ун йышшисен ретне Магнитскирен пуҫламалла. Вӑл Вишневский тата Золотницкий вӗренекенӗсене хӑй тавра пуҫтарма пултарать. Май килнӗ таран пулӑшса пырать. Магнитскипе чылай чӑваш ҫыру ҫӳретнӗ. Йӑла-йӗрке, фольклор тексчӗсене ярса панӑ. Вӗсенчен хӑшӗ-пӗри кӑна пичетленсе тухма пултарнӑ. Акӑ «Известия и ученые записки Казанского университета» ятлӑ ӑслӑлӑх ҫырӑвӗсенче Питӗ сакӑр ҫулхи ҫу ҫурла уйӑхӗсен номерӗсенче Максим Арзамасов ҫырса илнӗ истори халапӗсем, Турхан, Уйпуҫ киремечӗ, Турхана вӗлерни, Урасмет тата ытти хайлавсем пичетленеҫҫӗ. Михаил юлташсем кӗскетет пуҫлӑх. Ҫапла вара Арзамасов ҫырса илнӗ текст чӑваш сӑмахлӑх культуринче аялтан, авалтан килекен традици пӗр хунав пек курӑнса кайрӗ. Вӑл вара ҫак Арзамасов тӗрӗссипе каласассӑн Магнитский пулӑшнипе тухать. Магнитский пичетленме пулӑшать ӑна. Хусана илсе кайса, редакцине илсе кайса пичетлеттерет тӗрӗссипе каласан. Вот ҫавӑн пек пӗр ҫын калӑпӑр. Малтан Митрофан Дмитриев терӗм, халь Арзамасов пулчӗ. Тепӗр ҫын Хветӗр Михалев, Михаил Федоров, вӑл арҫури авторӗ. Предали Чувашия Бичуровского прихода Чебоксарского уезда и способы лечения у них болезни от чухне Магнийский ҫине тӑнӑ пек Золотницкий урлӑ кун ҫути кӑтартаҫҫӗ. 1885 ҫулта Магнийский патне янӑ пӗр ҫырӑвӗнче вӑл Хветӗр Михали тесе алӑ пуснӑ. Ҫакна пӗр-пӗрин хушшинче ҫывӑх пулнӑ, пӗри пултарулӑх ҫынни пулнине тепри лайӑх пӗлекенсем кӑна ҫапла калама пултарнӑ. Ахальтен мар ӗнтӗ чӑваш сӑвӑҫин хӑйӗн 1886 ҫулта ҫуралнӑ ывӑлне Магнитский ятне парать. Магнитский, Магнитский мар, Михаил Федоровӑн 1886 ҫулта ывӑл ҫуралнӑ. Ыттисем пурте хӗр пулнӑ ун. Вунӑ ытла ача пулнӑ. Пурте мӗнсем пулнӑ, хӗрсем пулнӑ. Пӗртен-пӗр ывӑлӗ Василий пулнӑ. Вӑл Василий Константинович Магнитский ячӗпе хисеплесе панӑ ывӑл пулнӑ. Вырӑс тӗпчевҫи Шупашкар тата Сӗве уесӗсенчи училищӗсен инспекторӗнче ӗҫленӗ хушӑра Михаил Федоров коллега асессорӗ тата надворный советник хитреленӗ. Шупашкарта ӗҫленӗ вӑхӑтра тата сӑваплӑ Станислав виҫҫӗмӗш степеньлӗ орденне илме ҫӳллӗ хутсем тӑратнӑ. Ҫаксене йӑлтах йӗркелекенӗ уншӑн тӑрӑшакан тӗрӗссипе каласан Магнитский пулнӑ каллех. Ҫав сакӑрвуннӑмӗш ҫулсенче Хветӗр Михайлович чылай сӑвӑ очерк ҫырать. Ну, кӑна кӗскететӗп, ун чылай мӗнлесем сӑввисем ҫухалнӑ. Вот мӗнрен Петӗр Хусанкаев ҫирӗммӗш ҫулсенче Уятсан ятлӑ кӗнеки тухать. Ҫавӑн усӑллахӗнче Николай Золотов ҫавӑн пек ҫырать. Вот Хусанкайӑн сӑввисем тет, Маналра тет, мӗн пур тата тет, Михаил Федоровӑн тет, сӑввисем пур тет. Хусанкайӑн нимре те кая мар, питӗ лайӑх сӑвӑсем тет. А Хусанкайӑн темскер, апла капла вӑл хурларах кӑштах калать ӗнтӗ. Анчах та ҫав сӑвӑсем ӑҫта кайран кайса кӗнӗ, никам та пӗлмест. Вот ҫавӑн пек япаласем унӑн ҫухалнӑ япаласем пур. Еткерсемпе каласан, 1996 ҫулта Михаил Федоровӑн йӗрӗпе, ҫулӗ-йӗрӗпе Йошкар-Олана ҫитрӗм. Йошкар-Олара унта тӗпчевӗн ҫулӗнче ыйтса пӗлнӗ хыҫҫӑн вот Михаил Федоров а он хӗрӗ пурӑнать вӗт тет. Ан маншӑн. Вара хӗрӗ патне илсе карӗҫ мана. Вӑл тӗрӗссипе каласассӑн килне тӑвӑрсӑр тӑваттӑмӗш ҫулта вилнӗскер, вот хӗрӗ вӑл тепӗр ну, ҫур уйӑх, ҫур ҫулта анчах та ӗнтӗ ашшӗ, паллах, Михаил Федоров, Федорова. Вот тӗлӗнсе каймалла вара унта мӗн тӗрлӗ унта мӗнсем биографи мӗн чухлӗ пӗлтӗмӗр ун чухне. Кайран ялавра та вӗҫертсе кӑларнӑччӗ астӑватӑп. Вот ҫакӑн пек ҫынсем тӗпрен илсессӗн эп халь кунта. Магнитский пирки каласассӑн Магнитский витӗмӗпе Никифор Охотниковпа Иван Юркин та чӑваш юррисене чылай пухаҫҫӗ. Юлашкинчен асӑннӑ ҫыравҫи хӑйӗн ал ҫырӑвӗсене Мускавах ярса парать. Ҫак ӗҫе Иван Яковлев ырламантан юрӑсене кун ҫути кӑтартма май килмест унӑн. Тӗп меслечӗ ушкӑнпа куҫарса авторсӑр кӑларас тӗлте уйрӑм ҫын тунӑ пек кӑтартакан ӗҫсене йышӑнманнинче. Ахальтен мар Яковлев хӑйӗн рецензийӗнче ҫав юрӑсем халӑхӑн мар, Иван Юркинӑн тесе ҫырнӑ. Урӑхла каласан, халӑхӑнне пичетлеме юрать, уйрӑм ҫыннӑнне вара кун ҫути кӑтартма юрамасть тенӗ пек пулса тухать. Ҫав ушкӑнра авторӑн Яковлевӑн питех те вӑйлӑ пулнӑ. Вӗсем тӗрӗссипе каласан халӗ эпир Яковлев калавӗсем тетпӗр. Яковлев ҫырнӑ калавсем мар-ха. Яковлев шкулӗнче вӗреннӗ ачасен калавӗсем вӗсем. Яковлевӑн мар. Ну, ӗнтӗ пӗрле-ха ҫав Яковлев шкулне пӗрле пӗр пӗлтерӗшлӗ калав. Яковлев хӑй ҫырман, ушкӑнта унта. Ачасене ҫыртарнӑ та кайран ҫавсенчен суйласа илсе лайӑхраххисене кӑларнӑ. Зоотист уйрӑмах Мордейский урӑхларах шухӑшланӑ ку ыйту пирки. Хайлавҫӑ хӑй ҫырнине халӑх ҫырнинчен уйӑрма тӑрӑшнӑ. Ҫавӑн пек лару-тӑрура харкам авторӑн самосознание хӑвӑртрах ҫирӗплетме пултарнӑ. Михаил Федоровӑн пулас кун-ҫулне йӗркеленӗ вӑл вӑхӑт хӑй пулнӑ. Ахальтен мар пулас классик пуҫламӑш шкул хыҫҫӑн 1869 ҫулта Самарти учительсен семинарӗнче вӑй пухать. Каллех унта мӗнле кайни паллӑ мар. Хӑй ялтан тухса кайма пултармасть, ун чухне пирӗн Золотницкий пурӑннӑ-ха вӑл, инспектор пулнӑ, чӑваш шкулӗсен инспектор пулнӑ. Е Золотницкий, е Магницкий. Вот иккӗшӗнчен пӗри, тен, иккӗш те пӗрле калаҫса ӑна пулӑшаҫҫӗ. Ҫав Самарти учительсен семинарӗнче ӑс пухма, вӗренме апла пулсассӑн. Кӗскелешнӗ тата ытла нумай калать. Тӗпрен илсессӗн Михаил Федоров вӑл кӗскен кӑна каласа парам. Чӑваш литературин пӗрремӗш литератур литератор классикӗ. Пӗрремӗш классик. Вот хӑйӗн вилӗмсӗр Арҫури поэмине ҫырса вӑл литературӑна тӗрӗссипе каласан малтан Михаил Яковлевич Сироткин чухне чӑваш литературине ҫак Михаил Федоровӑн Арҫури хайлавӗнчен пуҫланӑ. Паллах, унччен ҫыракансем те пулнӑ, чылай пулнӑ, вунсаккӑрмӗш ӗмӗрте те пулнӑ. Анчах та вӑл чӑн-чӑн литературӑна чӑн-чӑн классика шайне ҫитерме пултарнӑ. Ҫавӑнпа та кунта, паллах, енчен те Василий Константинович Магницкий пулман пулсассӑн, пирӗн Михаил Федорович та тухаймастчӗ, Арҫури вилӗмсӗр Арҫури те ҫыраймастчӗ. Вилӗмсӗр арҫурине ҫырнӑ пулсассӑн та унта-кунта ҫухалса пӗтетчӗ. Мӗншӗн тесен Иван Яковлев аллине лекет те кайран пинте тӑхӑрсӑр саккӑрмӗш ҫулта ӑна пичетлесе кӑларать. Институт хӑйӗн шкулӗн юбилейӗнче. Вот кӗскенрех каласан ҫавӑн пек вара вӗҫлеме ҫакӑн пек вӗҫлет. Магницкий 1891 ҫулта пичетленнӗ статйинче Григорий Филипповпа Василий Васильев ячӗсемпе вӑл ятарласа 1891 ҫулта статья пичетлет чӑваш ҫыравҫисем, вырӑсла чувашский писатели тесе. Апла пулсассӑн тата тепӗр япала пур. Тепӗр Иван Юркин аса илнӗ тӑрӑх Магницкий ун патне ҫакӑн пек ҫыру ҫырать. Эс, тет, фольклорпа ан аппалан-ха, тет. Эс, тет, ытларах, тет, я ху ҫырса, халӑха повестьсем ҫырса ан аппалан-ха, тет. Эс ытларах, тет, халӑхӑнне пуҫтар-ха, тет. Халӑх йӑли-йӗркине пуҫтар. Вот тата ытти халӑх мӗн тунӑ, ҫав япаласене пуҫтарас пар. Вӑл чи хаклӑ япала. Эс ҫырни вӑл мӗн тет вӑл? Ҫӗмӗрех калать. А малтан вӑл пирӗн Иван Юркин фольклорпа мар аппаланнӑ, вӑл ытларах хӑй оригиналлӑ хайлав тӑвап тесен, ну, мул ятлӑ повесть калӑпӑр ҫырать. Ыттисене кашни йӑлтӑртакан япала ылтӑн мар тата ытти повестьсем чи малтан повестьсем ҫырать вӑл. 1880-мӗш ҫулсенче. Вара кайран ҫак мӗнре Тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче Магницкий сӗннипе Иван Юркин каллех фольклорпа, этнографипе кӑсӑкланса кайнӑ. Вот ҫавӑн пек ҫын пулнӑ пирӗн чӑваш пурнӑҫ талккӑшӗнчи Василий Константинович Магницкий. Вырӑс. Вырӑс тесен чӑваш хушшинчи пекех тӗрлӗ мӗнсем пур, тӗрлӗ виҫепе виҫмелли ҫынсем пур. Анчах та эпир, Иван Яковлевич калать, вырӑс халӑхӗ ырӑ, вырӑс халӑхӗ те пӗрле пулмалла. Тен чухне эпир яланах Магницкий Ашмарин йышши вырӑссене шута илсе калатпӑр. Калӑпӑр та, ыттисем унта анекдотла япаласем ҫӑпатасем-ҫке, трахом тесе мӑшкалакан ҫынсем вӗсем вырӑссем мар вӗсем, вӗсем изгойсем. А чӑн-чӑн вырӑссем Магницкий, Ашмарин тата ыттисем вӗсем ҫак икӗ вырӑсӗ икӗш те ҫак Етӗрнере ҫуралнӑ. Ҫак Етӗрнере ҫитӗнсе чӑваш ячӗпе хӑйсен ятне чӑваш историйӗнче ҫеҫ мар, Раҫҫей политикинче пӗр халӑх тепӗр халӑха нихҫантан пусмӑрлатӑр, пур халӑх та пӗр тан пулнӑ текен идейӑна малалла тытса пынӑ. Сыв пултӑр Магницкий Василий Константинович, вӑл вилсен те вилмен. Прошу вас, вопросы. Ашмарӑнта кӗнеке кӑларнӑ, халӗ ӗнтӗ эп сире кӑтартап тата парнелеме те пултарап. Кама кирлӗ парнелем. Мӗншӗн тесен тата ахаль илсе ҫӳременӗп. Творит во имя идей. Ҫак хуплашка кӗнеке хуплашкине кӑларасшӑн марччӗ, гуманитари ҫынсем кӑларнӑ та. Эс хӑвна теҫ, эп тӑрап-ха Ашмар пӳртре ҫывӑхӗнче, хӑвна теҫ, Ашмарӑнта ҫӳлерех лартмастни-ха, теҫ. Ҫӗртер, эп лартмастӑп, пӑхӑр тепӗр ӗнтӗ, хыҫне пӑхӑр теп. Акӑ, эпӗ пуҫарнипе тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче пуҫламӑшӗнче эпир Ашмар вулавӗсем. Малтан эпир пӗр вунӑ ҫула яхӑн кашни ҫул ҫулсерен ирттере пуҫларӑмӑр. Кайран вара йывӑртарах пулчӗ, кашни ҫул ирттерме йывӑртарах. Вара икӗ ҫултан пӗрре, халь те пӗлтӗр пулчӗ. А кӑҫал сиктеретпӗр те тепӗр ҫулне халех пулать. Кашни ҫул Чӑваш патшалӑх университетӗнче ирттерекен вӗсем. Вот вара ку ӗнтӗ эп уйрӑмӑн кӑларнӑ япала творит во имя идей. Шӑпах Юркин пирки каларӗҫ-ха, Юркина Магницкий мӗнле каланӑ? Вот эс ытларах хӑвӑн повеҫсем, сӑвӑсем мар, эс ытларах халӑх пурнӑҫне тӗпчесе ҫыр-ха тенине. Вот творит во имя идей. Енчен те эп хам ҫеҫ, ну, юратса пӑрахрӑм, эп турӑм, пӗр япала. А кунта халӑх пурнӑҫӗ ҫинчен ҫырать. Йывӑр пурнӑҫӗ, лайӑх пурнӑҫӗ, унӑн культури питӗ ҫав пек тӗлӗнсе каймалла. Калӑпӑр, уйрӑмах вот Раиса Михайловна ҫинче хитре тӗрӗллӗ кӗпесем, калӑпӑр, ҫи-пуҫ. Вӑл тӗлӗнсе каймалла, вӑл тӗнче шайӗнчи ӳнер, искусство вӑл. Вот ҫавна кӑтартасси тӗпре те шутланӑ Магницкий. Эпӗ те ҫавӑн пек шутлатӑп. Вот ман шутпала пурте ҫавӑн пек шутлаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен пирӗн республикӑн пуҫлӑхӗ те тӗрӗ кунне туса хучӗ. Пирӗн Чӑваш Раҫҫей талккӑшӗнче тӗрӗ ӑстисем чи-чи-чи кӗтесӗ пулса тӑчӗ. Тӗрӗ кунӗ те пур пирӗн. Тата ытти те. Вот ҫавӑн пек пурӑнас пулать. Вӑт кунта вара эпӗ ӗнтӗ савӑнатӑп, мӗншӗн тесен чуна парса ҫыртӑм. Ҫырма пулать ячӗшӗн. Ҫырма пулать чуна парса. Хӑвӑн чун татӑкӗ пек. Унта калӑпӑр, пӗр саспалли кӑна йӑнӑш кайтӑр. Ах, чӗре ыратать. Кам кӗнеке кӑларса курнӑ, пӗлет. Мӗншӗн тесен чунна панӑ пулсан ыратать, чунна паман пулсан, а, кайтӑр вӑл, 10% ҫавах йӑнӑш пулать, тен те кӑларса ярать. Тавтапуҫ, кама кирлӗ терӗр? Тархасшӑн. Мы с удовольствием примем. С удовольствием примем подобный дар, бесценный для нас, потому что у нас действительно мало что есть. Куда Да, я поделюсь, я поделюсь. И знаете, что хочу сказать? Да, у нас что отказалась от русскоязычного прочтения доклада. Прекрасный докладчик, очень эмоционально, артистично. Да. Спасибо большое. Спасибо большое. Давай. И чувашские обычаи. Ыркун. Пилӗк ҫул каялла пинте 2018 ҫулта пулса ҫырса пӗрмӗш ҫулхи магистр Василий Константинович. Унта пулнӑ. Эсир кӑлартӑр икӗ сехет ҫурлӑ информаци ҫав мӗнле юбилей теми ҫинчен. Эп шухӑша кайрӑм. Пилӗк ҫул иртсен ушкӑн та пулмасть тесе. Неужели мӗне Етӗрнене каймасть Василий Константинович ҫинчен мӗн те пулин ырӑ сӑмах каламасть тесе. Вара вӑйпа тенӗ пекех сирӗн таких. Мӗн каласшӑн? Вот Василий Константинович вот чӑваш йӑли-йӗркине тӗпчет. Ун чухне тӗпчеме ҫӑмӑл пулнӑ пулмалла, мӗншӗн тесен пурте чӑвашла калаҫнӑ, пурте чӑваш йӑли-йӗркипе пурӑннӑ. Паянхи кун пӗлместӗп, е эпир сахалтарах пӗлтеретпӗр, е пӗлместпӗр те. Эпир халь сиртен ыйтсан Масленица пирки мӗншӗн тунине калама пултаратпӑр, Ҫӑварни мӗншӗн туни ҫинчен калама пултаратпӑр-и? Вот кунта тӗп шухӑшӗ. Пӑхӑр-ха, пин те ҫичҫӗрмӗш пӗрремӗш пӗрремӗш ҫул. Раҫҫей халӑхӗ, унта эпир чӑвашсем те, пурӑнма пуҫлать ҫӗнӗ йӑлапа. Ӗлӗк пулнӑ ҫуркунне Ҫӗнӗ ҫул, пуҫлатпӑр Ҫӗнӗ ҫул тума январь кӑрлач уйӑхӗнче. Пуҫланчӗ халӑха пӑтратмалли йӑла-йӗрке. Ҫул календарӗ. Шутлӑр-ха. Мӗнле тумаллине нумайӑшӗ калама пултараҫҫӗ хӑй фантазипе. Анчах та мӗншӗн тунине, мӗншӗн ҫав йӑла-йӗрке тунине ман шухӑшпа хӑш-пӗр тӗпчевҫӗсем те ытлах пӗлсех каймаҫҫӗ пек туйӑнать. Тӗслӗхрен, Сурхури мӗнле тетпӗр? Каҫарӑр та, тӳрех аса илеҫҫӗ. Вот сурӑх урине тытатпӑр та, а мӗншӗн тунӑ? Ыйтатпӑр, а мӗншӗн тунӑ? Кам калама пултарать? Кӗрхи ӗҫсем хыҫҫӑн вӑл ача-пӑча уявӗ, ҫамрӑксен уявӗ. Кунта апла пулсан ҫамрӑксене малалла пӗр-пӗринпе тӗл пулса паллаштармалла, икӗ-виҫӗ уйӑх хушшинче вӑйӑсем пӗр-пӗр арӑмсене шырамалла, упӑшкана тупмалла. Вот ку суркӗри пуҫланать. Пуҫлар ҫӑварни, ҫӑварни мӗн? Ҫӑварни вӑл шутлар-ха. Ҫӗнӗ ҫул умӗнхи йӑла-йӗрке. Апла пулсан усал тӗслӗхсене кӑларса перес пулать, терӗ Мария Васильевна. Ярас пулать, ҫӗнӗ ҫула йӗркеллӗ кӗтсе илмелле. Кун пирки пире никам та каламан. А калатӑр, наследница пирки, ой, ун пек, кун пек мас. А тен, ҫӑварни пирки ытларах каламалла. И кайрӑмӑр малалла, ҫӗнӗ ҫул пирки, Акатуй пирки те. Мӗн вӑл Акатуй? Халӗ мӗнле тумаллине калама пултаратпӑр-ха. А мӗншӗн тунине каллех йывӑрлӑхсем пур. Эп кӑна мӗншӗн калам, каллех Магницкин пултарулӑхӗ, вот пӑхӑр-ха, вӑл тӗпчет ҫын, вот чунпа тӗпчет чӑваш йӑли-йӗркине, чунпа. Чунсӑр япала вӑл Эсир пурте ӑнланатӑр. Чунпа ҫын ӗҫлет пулсан, вӑл чӑннипех ӑна аса илеҫҫӗ. Вот эп кӑна мӗншӗн калас, эп пултӑм аякри чӑвашсем патӗнче, Раҫҫейри аякри чӑвашсем ултҫӗр хӗрӗх ултӑ ялта. Ултҫӗр хӗрӗх ултӑ пилӗк ҫул хушши эп килте кашни ҫултах тен пулнӑ виҫ уйӑх. Никам та мана чӗнмен, никам та мана инкогнито тейӗпӗр ӗнтӗ. И палламан яла килетӗп. Мана никам та кӗтмест. Мана мӗн интереслентерет? Паллах, мана мӗн ҫав пек ман пек фаната шырасси. Шыраса тупрӑм. Как юмӑҫ пӗлет, как юрӑ юрлать. Вот, вот как вара Василий Магницкий каллех вӑл та вӗт ҫав пек кӗрсе кайнӑ эпир унӑн ҫулӗпе тенӗ пек каласшӑн ӗнтӗ. Вӑл кӗрсе каять те тӗплӗн тӗпчеме тӑрӑшать. Ун та ҫавӑн пултарулӑхӗ. Вӑл вӑхӑтра ҫырулӑх пир ытлах аталанман пулман та темелле кайран ҫырулӑх пуҫланчӗ. Ну, анчах та халӑх йышӑнать. Кунта Виталий Григорьевич тӗрӗс каларӗ. Чӑваш интеллигенцийӗ ҫуралма пуҫлать. Майпен, майпен вӑхӑт, вӑхӑт хӑвӑрт пулма ҫул пуя Халь те пулса ҫитмен эпир чӑваш интеллигенчӗсем, тен. Пулса ҫитмесӗр пӗтес килмест, айтӑр пулса ҫитетпӗр. Вара малалла мана кӑмӑла карӗ унӑн тӗпчев ӗҫӗ ҫав ятсем пирки. Ят истории науки. Вот чӑваш ялӗ пек пурте пӗлетпӗр. Вӑл вӑхӑтра ялсем урамсемлӗ урамлӑ пулман пек. Пӗр ялта пӗр йӑх пурӑнать, пилӗкҫӗр ултҫӗр ҫын тепӗр ялта тепӗр йӑх пулать, пурӑнать. Вот калӑр-ха, килте ҫичӗ ача, вунӑ ача пӗр ятлӑ ҫын пур-и? Ҫук-ха. Йӑх мӑнукӗ пурнӑ ӳссе хӑй ҫавӑрать килйыш, тепри килйыш ҫаврӑнать, пӗтӗмӗшле пилӗк. Ҫав ялта пӗр ятлӑ ҫын пулман. Ҫавна эпир тӗпчеместпӗр, калатпӑр. Ятсем 25 пин тупнӑ. И пӗр яла кил те пӗр ятлӑ ҫын ҫук. Православи тӗнне так йышӑнса ҫитмен эпир хамӑр тӗнпе пурӑнатпӑр. Апла пулсан пирӗн культ ят, культ ятӑн кульчӗ пур. Тата кашни ҫыннӑн пулнӑ вӗт пӗр ят кӑна мар, икӗ ят. Шӑнкӑрч, тӗрӗс-и? Салакайӑк та тейӗпӗр тата ыттисем те апла пулсассӑн каллех кӑна вӑл ҫавна тӗпчеме пуҫланӑ-ха. Эпир халь тухрӑр та пуҫа. 25 чӑваш пин чӑваш Мӗнле майпа пулма пултарать? Тепӗр мӗншӗн тесен пире уже пуҫа урӑх шухӑшсем пирӗн пата кӗртнӗ. Шутланатӑп, мӗн паянхи кун, паян вунтӑххӑрмӗш тӗслӗхрен пуш уйӑхӗн вунтӑххӑрмӗшӗ. Паян пуль те Татьян Николай ятлӑ пулмалла тенӗ. Анчах ун пек пулман. Пӑхать те, ку пур, тепри пур, тепри пур, тепри пур, тепри пур, аха, кӑна лартмалла. Ҫав пек вӗт-ха. Эп кунта мӗншӗн калатӑп, эп тӗпчен чухне тӑрӑшатӑп, мӗнле вӑхӑтра мӗн пулма пултарни. Эпир халь те вӗт паян, паянхи кун пӑхатпӑр та, а темшӗн манса каятпӑр. Мӗншӗн ҫав пек тунӑ? Та мӗншӗн тесен кун пек ҫырмасан сана ӗҫрен кӑларса яма пултарнӑ тейӗпӗр. Эпир урӑхла шухӑшсем валли шуралаҫҫӗ. Вот ҫав мӗнсене магнит ҫинче мана мӗн пулать? Чӑннипех тӑрӑшрӑм ӑнланма Магнитский. Вӑл чухӑн ачи мар, священник ачи. Священник тенӗрен ман асаттен аслашшӗ шыраса тупрӑм, пӗрремӗш хут калатӑп, чиркӳ пачӑшки Хусанта пулнӑ иккен. Сывлӑха пултӑр. Каҫарӑр та, кӑна мӗншӗн каларӑм. Тӗпчеме кирлӗ кӑмӑл. Тата еще каласшӑн, Турри пани. Тур паман пулсан ан та тӗпче. Урӑх ӗҫпе ӗҫле, ача калаҫса пытӑм. Если эс помидор ӳстерен пулсассӑн, ӳстер помидор. Ҫыран пулсан ҫыр, Турри панӑ пулсан. Вот паянхи кун, ман шутпа, Василий Константинович Магнитский вӑл пире вӑй парать ӗҫлеме. Хаваллӑх мӗнле каламалла, чун кӑмӑлне хӑпартать, господи. Вот. Маншӑн вӑл ҫавӑн пек ҫын. Ҫавна пуҫах эсӗ иккеншӗн. Это богатыри Чувашии. Тата ытти йӑласем пирки каласа пар халь Ытти йӑласем пирки каласа пар. Эсӗ виҫҫӗ кӑна каласа пар. Учук пирки, чук пирки. Юрать. Тавтапуҫ. Спасибо, пожалуйста, Спасибо за да. Еще больше пожалела, что не владею. Я думаю, следующий юбилей мы с вами будем разговаривать. Я тоже так думаю. Спасибо. А следующий докладчик. Следующий докладчик. Кстати, у вас есть вопросы или комментарии? Пору идем. У молодежи хочу спросить. На самом деле, Борислав если не все понимаете, все-таки мне кажется, чтобы действительно академики собрались, профессора, чтобы дошло Борислав Иванович Я, я могу да. Вот назовите, пожалуйста, в автор скольки книг и общим тиражом. Ну, это будет как будто хвастовство, получается 157 наименования, 1 миллион 100 тысяч тираж. Мои книги покупает 13 государств, 43 региона Российской Федерации. Александр Николаевич Наш докладчик Васильева Раиса Михайловна. Василий Константинович Магнитский и материальная культура Чувашии. Минуточку, я открою презентацию. Чувашский государственный институт культуры и искусств. Кафедра народного художественного творчества. Начну я. Чӑвашла та вырӑсла та калама пултарать пулӗ. Иккӗшӗ те енчен те калама пултарать. Радиора кайран пекех каять астӑвӑр. Радиона ҫырать. Радио валли ҫыратӑп халь. Пожалуйста. Кунта ӗнтӗ ман умран калакансем, тухса калаҫакансем питӗ туллӑн, туллин, тарӑннӑн каласа пачӗҫ. Вӗсем Виталий Григорьевичпа Иван, Эдисон Иванович. Ҫавӑнпа эпӗ вӗсем мӗн каланине тепӗр хут каласа тӑмастӑп, малалларах пуҫлап. Мана мӗн тӗлӗнтерет Василий Константинович Магницкий ҫинче. Ҫав тери ӑслӑ, тарӑн тавракурӑмлӑ ҫын пулнӑ вӑл. Эпир унпа пӗр пек те. Ҫавӑнпа та мана туртӑнтарать ҫын вӑл хӑйӗн ӗҫӗсемпе паллашма. Вӑл та юрист, эп те юрист. Вӑл следователь званине пӗлмерӗм, конечно, эп унта вуласа тухаймарӑм. Ман подполковник милици в отставке. Унӑн вӑл ӗнтӗ уголовнӑй ӗҫсемпе, гражданский ӗҫсемпе ӗҫленӗ. Унсӑр пуҫне тата ытларах вӑл хамӑрӑн несӗлсен пурлӑхне, пахалӑхне тӗпчесе пуҫтарнӑ. Тӗпчесе пуҫтарнӑ, анчах та вӑл калать, ҫав тет кӗпесем, тумсем, кӗпе ҫинчи хатӗрсене, капӑрлӑхсене тата ытларах тӗпчемелли пирки пӗлтерет. Унӑн шухӑшӗсем пысӑк пулнӑ пулин те, Ҫавна шута илсе эпир хамӑр халӑх пултарулӑх кафедринче Василий Константинович Магницкий пуҫланӑ ӗҫе малалла тӑсатпӑр тесен те юрать. Эпир ытларах тӗпчетпӗр ҫав 17-мӗш, 18-мӗш ӗмӗрти капӑрлӑхсене. Вӑл каласа пачӗ кунта Эдисон Иванович йӑла-йӗркесене тӗпченӗ, ял хуҫалӑха, килти ҫурт-йӗре, ытларах вара кӗпе-тумсене. Кӗпе-тумсене унта ҫырсах кӑтартать вӑл кӗнекисем ҫинче. Камӑн пирӗн вӗт-ха виҫӗ этнографиллӗ уйрӑм чӑвашсен вирьялсем, Анатрисем, анат енчисем. Виҫҫӗ. Вот ҫавсене питӗ вӑл тӗпченӗ. Вӗсем мӗнле кӗпесем тӑхӑнса ҫӳренӗ, мӗнле вӗсене касса ҫӗленӗ, миҫе тенкӗ тӑнӑ кӗписем, кӗписем кӑна мар, пайӗсем, капӑрлӑхӗсем миҫе тенкӗ тӑнӑ, ҫавсене вӑл питӗ лайӑх тӗпченӗ. Тата ҫармӑссен Эп ирҫе ҫармӑсӗнчен, ҫармӑс ман ял ҫармӑс ятлӑ. Тата ҫармӑссем тесе марисене калап ӗнтӗ. Ҫармӑссен кӗписем мӗнле улшӑнса тӑнӑ чӑвашсеннинчен, чӑвашсен мӗнле тутарсеннинчен, чӑвашсен мӗнле вырӑссен кӗписенчен уйрӑлса тӑнӑ, ҫавсене те питӗ вӑйлӑ тӗпченӗ вӑл. Кунта ӗнтӗ ятсем пирки каларӗҫ. 12 000 ят арҫын ятне ҫырса архив материалӗсемпе 12 000 ят арҫын ятне ҫырнӑ вӑл. Пичетленнӗ. Пичетленӗ. Тата унсӑр пуҫне мана ҫав тери килӗшрӗ. Эпир кафедрӑра ӗнтӗ тарӑннӑн ҫав пек тӗпченӗ пирки кӗлӗсем патне те ҫитетпӗр, кӗлӗсем мӗнлесем пулнӑ, юрӑсем мӗнлесем пулнӑ, хӗр ене юрӑсем мӗнле пулнӑ ҫавсене тӗпчетпӗр те кунта ҫырса кӑларнӑ вӑл Магницкий кӗлӗсем те пуҫтарнӑ. Ҫав тери ҫак православичченхи кӗлӗсене пуҫтарнӑ. Пӗрне кӗскен кӑна каласа парап, ҫав тери кӑмӑллӑ пек туйӑнать. Эй, ҫӳлте атте хӑват, хӑваткей, ҫул кӑтартса пыр, ертсе пыр, упра мана. Йӑлтӑр ҫутӑ пар та сӳнми пайӑркаллӑ ҫӑлтӑр туманран. Йӑлтӑр ҫутӑ тени ӗнтӗ знание свет не знание тьма тенӗ пек. Ҫутӑ вӑл пӗлӳ. Ҫӳлтен ыйтатпӑр йӑлтӑр ҫутӑ пар та сӳнми пайӑркаллӑ ҫӑлтӑр ту манран. Эсӗ вӑйлӑ та хӑватлӑ, эсӗ ырӑ та сӑваплӑ. Мана хӑвӑн сӑвапна кӑтарт. Ура ҫине тӑрса малалла утма ҫӑмӑллӑх ыйтатӑп тенӗ. Ҫавӑн пек ҫӑмӑллӑх ыйтатӑп тесе кашни кун ыйтса пӑхӑр-ха эсӗр ман пек. Пӗтӗм ӗҫе тума ҫӑп-ҫӑмӑл пулать. Мӗн тытан алла тума, ҫав алӑра вӗресе тӑрать ӗҫ. Ну ӗнтӗ халь нумай калаҫас мар тесе ак ҫакӑнта пӑхӑр-ха, ҫак вӑл анатрисен, ну, сурпан ҫакки тесе калаҫ, шӳлкеме тесе калаҫ. Нумай каласа тӑмастӑп, кӑкӑр умне ҫакнине капӑрлӑха куратӑр вӗт. Вара эпир ҫавна Ун пек мар-ха. Пӗр метр та 20 сантиметр тӑршшӗ, сарлакӑшӗ пӗр метр, ҫакӑн пек турӑмӑр ҫакна пысӑклатрӑмӑр ҫак япалана, ӗлӗкхине. Пысӑклатрӑмӑр та усӑ курать-ха ҫакӑнта пулчӗ. Кайран ҫав пысӑклатнӑ япала пирӗн вӑл куравра ҫакӑнса тӑрать культура институтӗнче. Вара ҫавна программӑпа кӑларса ҫакӑн пысӑкӑш турӑмӑр. Ҫакӑн пысӑкӑш турӑм та Кайран ман шутлама тивмерӗ, миҫе тенкӗ кирлӗ, миҫе, мӗнле шӑрҫа кирлӗ, мӗнле, мӗнле калӑпӑшӗсем мӗнле пулмалла. Ҫавӑнтан эп тытрӑм та турӑм ҫакӑн пек япала. А вот ҫакӑ, ак ҫакӑ пулать вӑл, пысӑкки. Кунта ӗнтӗ куратӑр эсӗр виҫӗ тӗнче, ҫӳлти тӗнче, ҫут тӗнче, пӑхӑр тӗнче. Ҫавӑн пек шута илсе веҫ турӑмӑр эпӗр. Ҫакна вара эпӗ ҫакӑн пек хам валли турӑм. Кунта эсӗ ӑна кунта куратӑр. Енчен те кӑмӑл пур сирӗн, вот сирӗн ҫинче лайӑх пурӑнать пуль тесе ҫакса кӑтартасшӑн эп ҫакна тунине. Эпӗ Николай япала хучӗ пирӗн умне те тӑхӑр. Вот ҫакӑн пек эпир ӑна турӑмӑр. Вот алӑка лайӑх. Асӑнса пӑхар-ха. Хыҫалта. Пирӗн вара вӑл кӑкӑр умне ҫакмалли кӑна мар, кӑкӑр умне ҫакмалли пулса тӑчӗ. Тата вӑл пулса тӑчӗ ҫурӑм ҫине ҫакмалли япала пулса тӑчӗ. Кӑна эпир илсе хуратпӑр. Ҫак, илсе хумастпӑр. Тата ун пайӗ пур. Пайӗ пур, ҫавӑн пек. Эсир пӑхӑр-ха, эпир питӗ кафедрӑра чысне пӑхса размерӗсене пӑхса веҫ тӑватпӑр, шута илсе тӑватпӑр. Ҫакӑн пек пулать вӑл. Ҫакса тӑмастӑп. Вот, вот ҫакӑн пек хитре япала пулать. Кӑна ӗнтӗ, паллах, тумтир ҫине тӑхӑнмалла. Шурӑ. Шурӑ хура пирки Магницкипе Спиридон Михайлович Михайлов танлаштарса илнӗ тет. Спиридон Михайлов Михайловича Михайлова пӗлетӗр эсӗ Юнтапа ҫинчен ахаль Спиридон Михайлович калать тет, хура кафтан анат енчисен Ӗлӗктерех пулнӑ тесе калать тет, Магницкий калать, ҫук тесе калать тет. Шурӑ кафтан тата ӗлӗктерех пулнӑ тесе калать тет. Ну, эп хам та шутлап, Магницкий калани тӗрӗс пек терӗм туйӑнать, шурри маларах пулнӑ пек. Кайран хуратнӑ пуль сӑрласа, ҫав пек япала та пур. Тата кунта малалла кайрӑмӑр-тӑк пулсан, Вот ку пухча, ӑна пурне те пӗлмеҫ, пурте пӗлмеҫ пуль, но эп хам пӗчӗк чуне кастӑвап, улма кӑларнӑ чуне михӗне ҫам пек тавӑрса чиксе ҫӳреттӗмӗрччӗ. Ҫак вӑл пухча ятлӑ тет. Сирӗн енӗпе каласан похча пулать ӗнтӗ вӑл. Похча пулать. Ҫак япалана курсан эпир хамӑр халӑх пултарулӑх кафедринче вара Николай Михайлович Балтаев пирӗн вӑл художник, чаплӑ художник, Хӑйӗн арӑмӗ ҫине ҫав пек тӑхӑнтартса пӑхрӗ ҫак пухчана туса, туса пӗтерсе ӗнтӗ. Эпир вӗт-ха ӗлӗк тӑхӑннӑ кӗпесем пекех точно туса пырсан пирӗн вӑл малалла каяймастпӑр пек. Халь пӑртак эпир вӗсене хитрелетӗпӗр, ҫавӑнпа ҫакӑн пек пухча турӑмӑр эпир. А кунта тӑхӑнтартса кӑтартар-ха сирӗн ҫине. Ага. Кунта ҫав пек ҫакмалли шутласа кӑлартӑмӑр. Кунта понимание килсе килмен, замазма пурччӗ пирӗн хитрет. Вот ҫакӑн пек эпир вара пухчана турӑмӑр. Ку ӗнтӗ артистсем сцена ҫине тухса кӑтартма дефиле тума ҫавӑн пек ҫав тери мӗн пулмалла пуль ӗнтӗ, кӑмӑллӑ пулмалла пуль кӑтартма. Михӗ кӑна кӑтартаймастпӑр вӗт-ха эпӗ. Ун пек ҫаврӑнса сире вӑл ӳкерет кунта. Ага. Ҫакӑн пек пӑхча турӑмӑр сирӗннипе. Ман калаҫу вӗҫленсе пырать. Вара ҫак япалана пӑхса илер-ха ҫакӑнта, ҫак япалана ӗлӗк тунӑ. Тӗлӗнсе каятӑр вӑт ҫамрӑксем сире калас килет. Эпир-ха ҫирӗммӗш ӗмӗрте неграмотность ликвидируем тесе каланипе халь кӑна развитие пынӑ пек туйӑнать пирӗн, аталану пынӑ пек туйӑнать. А пирӗн вот Эдисон Ивановичпа калаҫса килтӗмӗр. Пирӗн чӑваш халӑхӗ ҫав тери ӑслӑ, ҫав тери тӑнлӑ ҫын пулнӑ. Эпир хамӑрта кафедрӑра ҫавӑн пек тӗпченӗ чухне тӗлӗнсе хытса антӑхса каятпӑр тесен те юрать. Мӗншӗн тесен фантастика! Мӗнле шутласа кӑларнӑ вӗсем? Халӗ сире кӑтартап ҫакна эпӗр тунине, тата килес пулать кунта сирӗн, эпӗр тунине фантастика тесен те юрать. Хама та килӗшет. Ку ӗҫсене эпӗ хаклӑ. Вот ҫакӑн пек япала халӗ кӑна тӑхӑнтартӑп. Вот. Ку ӗнтӗ вӑл кӑкӑр умне ҫакмалли тата вот ку ӗнтӗ кунта пулать. Ҫӳҫ, ҫӳҫе ҫыхма мӗн тӑваймарӑм вӑл. Эс мӗне тӑхать, Олеся? Олеся, кала-ха пурне те, ак унта хӗрсе ларать лайӑх ахаль-и? Ӑна мӗнле тунӑ вӗсем? Сейчас ман тирпейлемелле-ха кунта пӑртак. Малта да? Малта. Сейчас. Вот, ҫавӑн пек пулса ларать вӑл. Мӗнле тунӑ вӗсем? Фантастика. Кунта ӗнтӗ эп кӗҫӗр каласа тӑмастӑп. Ку ҫӳлти тӗнче, ку ҫут тӗнче, ку корни пӑхӑр тӗнче. Кунта каласа парас-тӑк пӗр сехет каласа памалла хӑй ҫинчен кӑна. Ҫакна вӗсем мӗнле шутласа кӑларнӑ? Вот, пӑхӑр, мӗнле шутласа кӑларнӑ ӑна? Эп пӗлместӗп. Интернета лартса хунӑ та Николай Михайлович лартса хучӗ те. Мӗн теҫ? Орлица та теҫ кунта, жар птица та теҫ. Вот ҫам пек. Умнелле. Алӑ ҫупмалла тет. Ҫам пек япала пулса тӑчӗ. Ага, тавтапуҫ. Ҫынсем пӗлмест мӗн япалине. Эсӗр пӗлтер-ха мӗн япалине. Наҫпин нагрудное украшение. Кӑкӑр умне ҫакмалли, ҫурӑм хыҫне ҫакмалли капӑрлӑх. Вара ҫакӑнта эсӗр халь куратӑр шӳлкеме. Ну, шӳлкеме ҫинчен нумай калама пулать. Шӳлкеме, ҫӳлекеме, унта питӗ тарӑн шухӑш. Кӑна хӗрсем ҫакса ҫӳренӗ пӗр ярӑслӑ теҫ. Иккӗллӗ пулать вӑл. Вара эпир ҫавна виҫҫӗллӗ турӑмӑр. Шута илсе пире эпир ҫакна калас килет. Пирӗн ӗлӗк мӗн япала тунӑ, пурне те ҫавна тӗнче курӑмне мироустройство, мироздани ҫавна пӑхса тунӑ. Ҫӳлти тӗнче, ҫут тӗнче эпир пурӑнатпӑр, леш тӗнче ҫавна пӑхса тунӑ. Вара эпир ӑна виҫӗ пайран турӑмӑр. Пӗр метр та 20 сантиметр вӑл пирӗн. Виҫӗ пайран турӑмӑр ҫакна. Кам валли турӑмӑр пысӑк япалана. Эсир пӗлетӗр, кашни халӑхӑн хӑйӗн улӑпӗ пур. Богатыри тесен ӑнланмалла пуль. Пирӗн вӑл улӑп, кӗнеке улӑп пур пирӗн. Федор Сюин ҫырнӑ ӑна. Ҫав тери пуян кӗнеке. Ӑна если ӑна енчен те пӗр пилӗк хут вуласа тухсан пӗтӗм тӗнче улшӑнать. Лайӑх енне тесе каласшӑн. Вот кӑна тунӑ улӑпӑн амӑшӗ вӑл пысӑк пулнӑ. Мӗнре санаторий Чувашинче ҫанта Волга урлӑ каҫсан парк пур, этнопарк Сувар. Унта питӗ нумай кӳлепесем. Кӳлепене вот кам унта пырса курать, ҫӳрет-ҫӳрет, килне каять. А унта пӑхсан татах ҫам пек виҫӗ тӗнче ҫине уйӑрса лартнӑ. Унта вӗт ҫӳлелле лартаймастӑн, виҫӗ возвышенность. Виҫӗ сӑр. Пӗр сӑрте верхний ҫӳлти тӗнче, тепӗр сӑрте ҫут тӗнче. Ҫут тӗнчере камсем унта? Ҫут тӗнчере унта мӗн тӑрать? Шӑпӑрҫӑ тӑрать, Никита Бичурин тӑрать, хальхитереххисем. А вара пӑхӑр тӗнчинче унта Мӗнсем? Арҫури, вӗриҫӗлен, ыттисем. ун пирки каласа тӑмасть. Ҫакна вара Усал вӑйсем. Да, усал вӑйсем. Ҫакна вара халь эпӗ тунӑ вӑл пысӑк вӗт-ха. Улӑпӑн амӑшӗ чӗкеҫ ятлӑ. Чӗкеҫ амӑшне, амӑшне вӗсем унта лартнӑ ту ҫине, ҫӳлти тӗнче тӑвӗ ҫине. Вара вӑл самый питӗ чи ҫӳлли кӳлепе, ҫӳле кӳлепе. Чӑваш тумӗпе тӑрать вӑл кайса курсан. Вот малашне унта кайсан эсӗр чарӑнса тӑма та пултаратӑр пӑхма. Кӑна эпӗ ҫав чӗкеҫ савӑнтӑр тесе, чӗкеҫе парне тесе, сире савӑнӑҫ тесе ҫак ӗҫе турӑм. Укҫипе, укҫипе шутне илсен унта ҫав тери хаклӑ тухать, хакне пӑхмастпӑр, пӑхмасӑр тӑватпӑр тесе каласшӑн. Пӗтерсе пырап. Кунта эсӗр пӗлетӗр, чӑваш хӗрарӑмӗ тухья тӑхӑнса ҫӳренӗ. Хӗрсем, ой, хӗрсем тухья тӑхӑнса ҫӳренӗ, хӗрарӑм хушпу тӑхӑнса ҫӳренӗ. Магнитский вӗсене уйрӑмлӑхӗсене питӗ лайӑх тӗпченӗ, ҫырнӑ кӗнеке ҫинче. Ку вара вӑл кам ӑнланать, хушпун вӗҫӗ ҫавӑ, кайран хӳри анать, аяларах унта кун пек пӑртак сарлакарах пайӗ пур, вӑл тухья. Хушпу ҫӳлте Унта уҫӑ турӑпа вӑл калаҫаять, ҫыхӑну тытаять. Ку ӗҫе молодосем илнӗ те пӗресӗр. Сирӗн нумай вӗренмелле-ха ачасен еще. Ҫавӑнпа кунта аяларах вӑл. Акӑ, ҫакӑ вӑл тата каларӑм, тӗнче курӑмне пӑхса пӗтӗм япалана тунӑ тенипе, акӑ хушпуна пӑхӑр. Ҫӳлти пайӗ ҫӳлте, кунта ҫутӑ тӗнче, ку ӗнтӗ ҫакӑнса тӑраканнисем Пирӗн тымарсем тесе каламалла. Тымарсем тесе каламалла. Ӗлӗк атте-аннесене питӗ хисепленӗ. Эпӗн те ӑна навесӗрте хисеплетӗр тесе хӑш-пӗрисем хисеплемеҫҫӗ ашшӗ-амӑшне хальхи пурнӑҫра. Хисепленӗ вӗсем хӗр ачасене принцесса тесе чӗннӗ. А амӑшӗсем царицӑсем пулнӑ. Царицӑсем вӗсем питӗ вӑйлӑ тӑхӑннӑ, лайӑх тӑхӑннӑ вӗсен. А кунта чулсенчен, шӑрчасенчен раковина саури пӗтӗм пуян тунӑ. Халь эпӗ калаҫӑва вӗҫлетӗп. Кӑна кӑтартас кӑна терӗм. Тата хӗсӗр куратӑр, виҫӗ тӗнче, ҫӳлти тӗнче, ылтӑн тӗнче, ҫут тӗнче, кӗмӗл тӗнче, пӑхӑр тӗнче аялта. Варринче тӑрать мӗнле йывӑҫ? Юман. Юман. Юман вӑл атте палли. Ҫак ӗҫӗн ячӗ Ылтӑн юман ман атте. Ылтӑн юман ман атте. Эсӗр мана калама юрать пулсан, эп тата пӗр предложени калам. Ӗлӗк вӗт-ха легендӑпа пӑхсан, акӑ ученӑйсем пӗлеҫҫӗ, эсӗр те, ачасем те юмахсенчен вуласа пӗлнӗ-ха ӗнтӗ. Пӗлӗтпе ҫӗр акӑ пек пулнӑ тет. Ҫумлӑ ӗнтӗ. Ачапа ама. Ачапа ама. Ачапа ама вот Ҫӳлти вӑл ача, пулӑшать мана. Да, пулӑшать мана. Вара ӗнтӗ вот вырӑсла калап оплодотворение пулнӑ. Кунта семя куҫ хӑпарнӑ, варрине вара семеран ӳссе тӑнӑ ҫак юман. Ылтӑн юман ман атте. Пулса тухать атте ҫӳлте пӗлет. Аттерен эпир паян уже ыйтрӑмӑр. Йӑлтӑр ҫутӑ бар та сӳнми пайӑркаллӑ ҫӑлтӑр туманран веҫех пӗлет. Пӗлнипе атте тытса тӑрать пӗтӗм тӗнчене. Виҫҫӗшне те ҫампа ҫам пек тӑрать вӑл. Нумай калаҫмастӑп. И ҫакна теприне кӑтартап та ку пӳрт. Тепӗр раз калап, ӗлӗк мӗн тунӑ ҫавна тӗнче курӑмӗпе тунӑ. Кунта пӑхсан мачча вӗт-ха. Мачча чи-ха? Мачча. Чердак илетчӗ-ха? Мачча. Мачча ҫинче, ҫавӑнта ҫӳлте. Чердак ҫинче, аха. Вӑл ҫӳлти тӗнче, кӑҫта эпир пурнатпӑр. Ҫут тӗнче, кӑҫта Сакай? Сакай вӑл леш тӗнче. Пӗтӗмпе ҫавӑн пек тунӑ. Ҫакна калас-тӑк пӗр виҫсенӗк кирлӗ каласа пама. Ӗнтӗ паян куна ҫав ҫӳлти тӗнче ачасене мӗне пӗлтерет? Вӑл пӗлтерет, унта пӗлӳ пулсан, унта мӗн? Эпир мӗн упрапӑр-ха ҫӳлте? Кӗнекесем, тетрадьсем хӑҫан та пулӗ тата леш тӗртмелли япаласене, пластинкӑсене, пӗлӳллӗ япаласене. Паян куна ҫак вӑл ҫӳлти тӗнче сирӗншӗн пӗлтерет ҫамрӑксемшӗн. Библиотека, вулавӑш, музей, театр тата ытти ҫав пек тӗрлӗ япаласем кӑҫта сирӗн паян куна пухмалла питӗ вӑйлӑ. пӗлӳ пухмалла. Вара пӗлӳ лайӑх пухрӑр-тӑк, ак ҫакӑнта аялти тӗнчере, эсӗр пӗлетӗр, ҫӗр айӗнче тем те пур, пӗтӗмпе. Мӗн пур унта пӗтӗмпе? Ҫӗр айӗнче, тӑпсакайӗнче, изобилие всего. Мӗн вӑл унта пур? Хӑйӑр та пур, тӑм та пур, ылтӑн та пур, веҫ ҫавӑнта. Унсӑр пуҫне тӑпсакайӗнче улма та пур, кишӗр те пур, сирӗн мӗн тесе калаҫ, кишӗр тесе калаҫҫӗ. Паранкӑ та пур. Чӗкӗнтӗр те пур. Ага, чӗкӗнтӗр те пур, пирӗн чӗкӗнтӗрте тем те пур. Унсӑр пуҫне унта ытлаш, ытлашшипе юрату та, ӑмсану та, кӗвӗҫӳ те веҫ ҫавӑнта. Ҫавсене тӗрӗс усӑ курас тесе ак ҫакӑнта ҫӳлтен библиотекӑран, театртан, унтан-кунтан, кӗскен каласан, пӗлӳ малтан илмелле те, вара ҫав ҫавсене эсӗр пӗтӗмпе Тӗрӗс усӑ курма пултаратӑр, сирӗн пурнӑҫу вара телейлӗ пулать. Калаҫма, нумай калаҫма пулать. Калаҫӑва вӗҫлетӗп, тавтапуҫ. Ыйтусем пулсан? Ыйтӑвра пур-ха ӗнтӗ. Ҫакӑн пек лайӑх калаҫма, каласа пама, мӗнле Чӑвашла. Чӑвашла мӗнле вӗренӳ заведенине ҫак ачасем пымалла вӗренмешкӗн? Манӑн тӑхӑр образование вот Чӑваш патшалӑх культурӑпа ӳнер институтӗнче 115-мӗш кабинетра эп ҫав пек районсене ҫӳреп те пӗр хореографа ятӑрин нравится кайрӑм-ха хореографа Иванова Иванова Александра Да. Пока колледжа вӗренет, кайран института пырать. Вӗсен тӑванӗ пулать заочно вӗренме пычӗ кӑҫал. Вӑл капӑрлӑхсем тума пычӗ. Пӗрремӗш курсра вӗренет. Руководство студии декоративно-прикладного творчества. Ман кафедрӑра направленисем пиллӗк. Ҫавсене ӗлкӗреп ертсе пыма. Хам ӗнтӗ эп ытларах ҫак декоративно-прикладной творчество енӗпе. Хореографи пур, любительский театр, кино-фото-видеотворчество тата руководство этнокультурным центром. Тата вӗрентӗҫ Егорова, ҫакӑнта сиктерсе патӑм-ши сирӗн район студентӗн ӗҫне кӑтартасшӑнччӗ. Ак, пулчӗ. Ак ҫак ӗҫе пӑхӑр мӗнле пирӗн пуян кафедра. Эпир тӑватпӑр япаласем, акӑ пек тӑватпӑр та ун пек выртмаҫҫӗ пирӗн. Эпир ӑна ҫын умне кӑларса тӑратма пӗлетпӗр мӗнле тумаллине. Ак ҫакӑн теми, диплом ӗҫӗ. Головные уборы и украшения. Эпир ӑна Нарспи ҫине лартса патӑмӑр. Кам ӳкернӗ-ха фотографине кӑна? Художникӗ кам-ха? Сизов. Сизов. Сизовӑн илтӗмӗр те мӗн майӗпе пеноплекс ҫине туса ҫакӑн пек кӑтартса патӑмӑр. Кун пек картинка кӑна эсӗр пырса курӑр-ха унта мӗнле хитре. Пуҫлӑхсем те пычӗҫ, унта пысӑк ҫынсем те пычӗҫ. Тыта-тыта пӑхаҫ, тытма та юрамасть та, тыта-тыта пӑхаҫҫӗ. Питӗ лайӑх теҫ, питӗ лайӑх теҫ, худа хӗвел пек тесе хӑварчӗҫ. Вот, а ҫакӑ вара Александрова Ирина Игоревна, Ядринский поселенире вӑл ҫавӑнта каларӗ пуль. Унӑн диплом ӗҫӗ этот ҫулӑк, ҫулӑк мӗнле Ҫулӑк вӑл кӗрӳ тутри. Ӗлӗк кӗрӳ тутри пулнӑ. Кам качча кайнӑ, кам качча кайнӑ, каччи валли кӗрӳ тутри тӗрленӗ. Кунта акӑ пур, ман кӑтартса парать. Кунта икӗ паллӑ. Ӗлӗк вӗт-ха Васильев, Петров, Иванов, Сидоров пулманни пирки знаксем пулнӑ, родовые знаки. Евгений Николаевна Жачева ҫавӑн пек калатчӗ, терӗҫӗ. Вара кунта ӗнтӗ пӗри пӗр тӗрлӗ, тепри тепӗр тӗрлӗ куратӑр. Кам та кам курман мӗнле ҫакса ҫӳренине пӗр арҫын ачи килӗр ҫакса кӑтартап хуть те кам ҫине. Камӑн кӑмӑлӗ пур. Камӑн алларас килет. Студентсем мӗн туса тухнӑ? Ӳкернӗ монументальный Вот ҫак икӗ икӗ мӗне те курӑнать. Кун пек авланса ятӑр сӗлес вӑхӑтра. Все халь аван асплатин килчӗ. Халь вӑл пӗлет. Качча илет ҫам пек хӗре. Сейчас, подожди. Качча илет ҫам пек хӗре. Акӑ пек кунтан ҫӗлесе хунӑ, кунтан ҫӗлесе хунӑ. И вара кунтан ҫӗлесе хунӑ. Ҫав пек вара туйра хӑйне мӑнаҫлӑн тытса, кӑтартса, савӑнса пурте пӑхнӑ ун ҫине. Ҫакӑн пек япала. Вот Ирина Сергеевна Александрова, Ирина Игоревна вара ҫулӑх жениховый платок, платок жениха тесе калаҫҫӗ. Ҫавна турӗ. А мӗнле кӑтартса паран ун пек вырттараймастӑн? Вара Нарспи ҫумне Тӑхтамана илтӗмӗр те, Тӑхтаман пуян ҫемьерен, унӑн пурлӑхӗ вӑйлӑ, ҫав тери хитре ҫулӑх тӗрлерӗ. Кунта тоже, кунта та мӗн, икӗ тӗслӗ паллисем. Ҫакӑн пек турӗ тенкӗсемпе турӑмӑр. Вӑл ҫав пек ӗнтӗ пӗр метр та 20 сантиметр ҫӳллӗшӗ ҫав тери хитре япаласем. Вӗҫлерӗм. Ыйтусем пур-и? Молодых людей, да, отмечаю особенно. В зале культуры быт чувашского народа всегда отмечаю, что чувашские женщины, чувашские девушки были особенными модницами. Ну что у русских в глазу, ну что там, кружавчики там, да, рюшечки. А здесь посмотрите, какое разнообразие и многообразие украшений. И бисер, и ракушки. Вот это имитация ракушек, да, Катя? Да, да. Да, и бисер, и ракушки, и монеты, и вышивка, и все это. Чувашские женщины так любили себя украшать. Следующий докладчик, Федотов Василий Артемьевич. Обычно правовые нормы в трудах Василия Константиновича Магнитского. 5 лет назад мы провели такую же конференцию. Ну, было 180 лет Магнитского. Действительно, было прекрасно. Вел тогда конференцию наш президент Академии Чувашской Академии народных искусств Ирагин Евгений Стасевич. Сейчас находится в больнице, сильно болен. Мне позвонили отсюда, из Ядрина. Вот, говорят, приближается 185 лет со дня рождения великого чувашского ученого. Как? Что будем делать? Ирак в больнице. Мне говорят, не можешь ли взять на себя эту обязанность? Вот я это взял обязанность по подготовке этой конференции. Спасибо ученым, академикам, согласились, приехали, и вот прекрасно мы выступаем. У меня такая тема. Традиционные обычно нормы творчества Магнитского. Почему я такую тему взял? Оказывается, был юристом, и кроме того, мой аспирант написал диссертацию, так назовем такую тему, регулятивная роль традиционных обычно-правовых норм в обществе. И он защитился, стал кандидатом философских наук. Вот. В течение многих лет Магнитский занимался изучением истории, этнографии, обрядов и обычаев, традиционной культуры чувашей. Он придавал особое значение вопросу регулирования общественной жизни и деятельности чувашских крестьян с использованием традиционных, обычно правовых норм. Обычное право, как источник гражданского права, это совокупность правовых норм, сложившихся и ставших обязательными в определенной сфере человеческой деятельности, общественной группы или местности в результате многократного повторения известного поведения, обеспеченных социальным принуждением, авторитетом и используемых для регулирования конкретных гражданско-правовых отношений в установленном порядке санкций государства. Лишние связи, доверительные беседы позволяют Магнитскому получать сведения о семейном быте, которые неизвестны, закрыты для постороннего человека. С самого начала исследовательской работы он наладил целенаправленную переписку с грамотными крестьянами, учителями, священнослужителями, например, крестьянин Егор из деревни Маслова Чебоксарского уезда, священник Смеловский и другие. Другой круг интересов в этой области начался в 1863 году. Он приступил к работе в качестве следователя Чебоксарского уезда. Мирские сходы и волостные суды Действовали в основном по нормам обычного права. В официальном судопроизводстве ему приходилось сталкиваться с расхождением между требованиями закона, нормами обычного права и правосознания населения, нередко не понимавшего состава проступка. Магнитский показывал, что под контролем общественного мнения находилось соблюдение традиций, норм, стереотипов, семейно-брачных отношений. Семейному быту он посвятил ряд работ, одной из которых является очерк юридического быта. Таким образом, исследовательский интерес совпадал с профессиональным. Бытование норм высшего права способствовало то, что в России до судебной реформы 1864 года действовали разные законоположения в ряде районов, традиционные правовые уклады. Как так и после этой реформы судопроизводстве приходилось сталкиваться с расхождением требований закона и правосознания населения, особенно для русского, нередко не понимавшего состава проступка или преступления, что в частности применительно к чувашам отмечается в работах Магнитского. К вопросам обычного права Магнитский обратился потому, что интересовался этнографией вообще. Кроме того, на практике, будучи судебным следователем, заметил вышеотмеченные расхождения. Его интерес к обычному праву был вызван тем, что эта проблема серьезно стала интересовать этнографов в России. И ориентируясь на них, Магнитский накопил большой объем информации, написал ряд научных трудов, где осветил элементы обычного права Чувашии. На основе наблюдений в течение ряда лет Магнитский пришел к выводу, что население считало действительными правонарушениями только те поступки, которыми нарушается интерес частных лиц, которые не соответствуют нормам обычного права. Так православное законодательство запрещало четвертый брак вдовца. Такой брак считался явным незаконным сожительством, противозаконным собранием. Однако, как экономической вынужденность чувашами не считался отрицательным фактом, тем более преступлением, и дети, родившиеся от таких браков, являлись наследниками наравне с законорожденными, особенно если сожитие было непрерывное и продолжительное, то есть наличествовало фактический брак и семья. В случае, когда пострадали материальные интересы, кража, пропажа, селение или община активно включалась в разбирательство. Из материала Магнитского можно сделать вывод, что существовала относительно четкая система, которая насколько расходилась с юридическими положениями официальных законов. Многих воров, пойманных с поличным, наказывали сразу же на месте. На спину или на грудь вору вешали украденную вещь и водили его с побоями и бранью по селу или, скажем, по базарной площади. Иногда суд, я их называл чувашским судом, еще применял наказание разгами. Одними из четко регламентированных и относительно стабильных норм являлись обычаи в области семьи и брака, которые Магнитский рассматривал довольно подробно. К их изучению он подошел прежде всего как этнограф, с привлечением не только собранного материала, но и сведений, полученных от корреспондентов, в основном светских священников, с использованием имущественной литературы. Среди норм, регулирующих брак, на первое место выступали брачные запреты. Магнитский выделил следующие ограничения на брак. Запрещали брак между родственниками, родными и двоюродными братьями и сестрами. Два брата не могли жениться на двух сестрах. При жизни жены нельзя было жениться на свояшнице. Младший брат не мог жениться на вдове старшего. Но старший на вдове младшего не мог. Обычный, обычай, как видно из Барабанинского, устанавливал, что брак считался заключенным, если проведены требуемые традиции народные обряды, а не обязательно церковные. Так Бураминского отмечал, что жених с невестой приезжает в церковь для бракосочетания, без всяких церемоний и свиты. И после венца, как ничего не бывало, снова каждый разъезжается по домам. Тайный от родителей выход девушки замуж, как по взаимному согласию молодых, так и сумыкание. Магнитский, исходя из понимания Колымы, как плату за невесту считал нарушением прав семейственных. В работах ученого содержится сведения о регламентации внутрисемейных отношений. Как у всех земледельских народов с патриархальными проявлениями, у Тивашей власть в семье, как называет автор, внешнее распределенное принадлежит отцу, внутреннее контрольное исполнительное матери. Фактически проявляется власть со стороны отца в изыскании средств для пропитания семьи и уплаты налогов, податей. Централизация распределения продуктов труда между членами семьи, а со стороны матери надзор за детьми. Все заработки матери с дочерьми от продажи холстовитов, масла и прочее составляет их неотъемлемая собственность. Глава семьи отец посягает в случае крайней необходимости. Это он пишет. Нормами обычного права предусматривалась возможность усыновления и удочерения. Однако Магнитский не указал, как обосновлялась процедура этого оформления. Исходя из сообщений других авторов, можно заключать, что супруги усыновляли при отсутствии детей, удочеряли же многодетных семьи, где не было дочерей, для помощи хозяйкой, в домашних работах, а также для ухода за малолетними детьми. Из материалов Магнитского следует, что во второй половине XIX века большие патриархальные семьи у Тивашей уже не были характерными. Женатые братья не проживали совместно. В связи с тем, что имущество передавалось по мужской линии, наследство, полученное дочерьми, считалось приданое. Кроме того, после смерти матери они наследовали ее одежду, украшения. Магнитский указывает, что больные женщины сами снимали себе ушко, шульгеме и делали распоряжения, которые дочери, которые дочери оставляли. Нормами обычного права некрашевых шалашей пускали развод. Так Магнитский в одной из своих работ ссылкой на Меньшова пишет о бытовании шалашей в Оренбургском губернии развода, называемая шарагат. Однако не ставит вопрос о причинах и распространении этого явления. Прекращение браку приводило к разрушению складывавшегося годами отдельного крестьянского хозяйства. Потом к нему прибегали лишь в редчайших случаях, например, при бездетности. Но и тогда предпочтительным был не развод, а усыновление. Для Магнитского было характерно, что написание своих работ, в частности, тех, в которых освещаются обычные правила Тевашей, использование широкого круга источников. Основную группу их составляли его собственные наблюдения. Наличие юридического опыта и образования жизни среди изучаемого народа позволили ему обращать внимание на такие моменты, которые у них, у их следователей сказали из-под подозрения. Поэтому в его сочинениях встречаются сюжеты, представляющие интерес не только с точки зрения общей этнографической, но и с точки зрения как обычного права. Работая в области этнографии творца народа Магнитский не стремился сделать обычное право специальным объектом изучения. Потому названный очерком юридического быта труд является и касается по преимуществу брака, свадебных обязанностей верховных тевашей. Элементы обычного права по семье и браку исследователи систематизированы, сгруппированы, так он выделяет брачные запреты, формы брака, размеры колымы и переднего, внутрисемейные отношения. Их, но анализ их отсутствует. Итак, в трудах Магнитского нашли определенные освещения вопросы традиционного регулирования внутриобщинной жизни, в особенности связанные с правонарушениями. Его работы могут представить определенные сведения для прослеживания процесса вытеснения правообычного права под явлением социальной действительности. Я тут задал вопрос профессору Родионову Виталию Григорьевичу. Может ли он еще рассказать о связи Магнитского и Ашмарина? Ашмарин родился в Ядрине, да, его дом тоже здесь. ну, с трудом идет пока реставрация этого дома. Еще печальнее, печальнее, место его погребения в Казани на Арском кладбище. У нас это был тоже, ну, скончался во время ковида, это академик, я забыл, как это? Это, понимал вопрос по могиле это, Ашмарина. Атриванов, Станислав Борисович, да, вот он был там, да, и говорит, весьма печально, весьма печально. Вот я сейчас являюсь председателем Совета старейшин Чувашского национального конгресса. И поставил себе задачу все же облагородить место захоронения Ашмарина. Вот мы, тут у меня есть член Совета старейшин, вот Олег Михайлович, Виталий Григорьевич, член Совета старейшин. Вот мы побывали на его могиле в Казани. Действительно, его похоронили вот уже прошло 90 лет, в августе прошлого года. И был только, есть только стол, и там даже название его имени плохо читается. Регламент. Плохо читается. Я сейчас завершаю. Вот я написал два письма главе республики. Эти письма были переданы Минкультуры, и с Минкультуры пришел отказ помочь нам в этом благородном деле. Но тогда я побывал на встрече с депутатом Аксаковым Геннадием Анатольевичем. Вот он как-то обещал помочь в этом деле. Еще Кряжинов, это не Артемова, не Янский, Алексей Кряжинов. Вот написал, он, являясь помощником Аксакова, написал статью под названием «Забытая могила». И я еще раз обратился к главе республики. И после этого, наверное, под главу поступило распоряжение Минкультуры. И Каликова написал письмо главе города Казани помочь. Но пришел отказ. Ну, нет смерти, ну, указ это для этого дела. И потом Каликов повторно написала письмо главе Чувашского культурного отделения города Казани. Олег, как фамилия его? Рахман Загаров. КамАЗ генеральный директор. Самаренко. Самаренко. Самаренко, да. Анатолий Константинович. Вот. И вот сейчас письмо там находится. И мне вот автор статьи «Забытая могила» сказал: Васильевич, напиши еще письмо к Аксакову. Вот я написал письмо. Вот. Ну уж хочу, надеюсь, что это благородное дело исполнится. Геннадий Изосимович Филиппов ман пӗр ушкӑнра вӗренӳ ушкӑнне вӗреннӗ юлташ. Вӑл Василий Константинович Магнитский пирки ҫырнӑ пӗр иккӗ виҫҫӗ тӑваттӑ пилӗк кӗнеке вӑл хӑйӗн пурнӑҫне ҫавӑнпа. Ҫавӑнпа та кунта Василий Артемьевич пек тепӗр хут вуласа памастпӑр пуль, мӗн тунӑ вӑл Магнитский ҫапла вӗт-ха. Вот халь теми ман кӑштах урӑхларах пулать. Хӗрсем, каччӑсем, эсӗр, паллах, пан ывӑнса кайрӑр-ха, ну кӑштах кӑна чӑтӑр тӑркашу, вӑл сире пырса тивекен япаласем. Вот юлашки вӑхӑтра питӗ нумай калаҫа пӗр мӗн тесе. Вот паттӑрсем пирки, хӑватлӑ ҫынсем пирки, вот вӗсене пӗлмелле, астумалла, вӗсем пек пулмалла тесе. Но шел пулин те, вот мӗнле каламалла, халь Василий Константинович 185 ҫул ҫуралнӑранпа ҫав ҫынсем мар, хальтерех пурӑнакан паттӑр ҫынсем пирки те эпир, шел пулин те, манса пыратпӑр е вот халь кӑна Олег Михайловичпа калаҫнӑ энциклопеди те, хаҫат та тет, ман тет, ҫуралнӑ куна та пулин тӗрӗс мар ҫырса. Тӗрӗс калать вӑл. Халь пӑхса яратӑп та, халь пирӗн тухрӗ-ха не вӑхӑтра, палатӑна кӑштах критика паратпӑр-ха тесе, тесе. Вот энциклопеди, ҫапла ведь-ха, Сирен район энциклопедийӗ. Ну, хозяин таргашӑн, ну, халь калаҫрӑмӑр Магнитский Василий Александрович, ҫакӑн чухлӗ вырӑн панӑ эсӗр Хӑвӑр мухтавлӑ ентеше парӑр, ну, ан шеллӗр-ха ҫур страници, пӗр страницӑра. Е калӑпӑр, Советсен геройӗ Пайгусов Евгений Григорьевич. Ну, тата пӗр пӗтӗмӗшле илсессӗн пӗр вунӑ, вунӑ йӗрке. Ун пек кӑна пулмалла мар ӗнтӗ. Ҫапла ведь-ха. Ку эп каламастӑп, мӗн тесе кунта ну, е калӑпӑр, ҫакӑнта Волков ячӗпе хисепленет сирень лечебница, ҫапла ведь-ха. Вот кунта ун пирки статьи дела пулнӑ та пӗчӗкех хӑпартнӑ та ҫын ун пирки. Ҫапла ҫапла кунта куртӑм Марина. Ну, анчах та мӗн каласшӑнччӗ. Вот полиция каланӑ пек пулӑр та, вӗҫлене ҫакӑн пек. Вырӑсла ҫырнӑ ӗнтӗ. В 1937 году признан врагом народа, были отменены все почести. Да? Ну, кайран ҫырнӑ, реабилитаци тунӑ, пӗтӗм ялӗсене тавӑрнӑ тесе. Вот ҫав пек япаласем, ну, ку ҫула май етӗрнесем пирки пулчӗ-ха, да. Совет влаҫӗ вӑхӑтӗнче журнал хаҫат тухатчӗ «Известия», астӑватӑр вӗт-ха? «Известия» нумайӑшӗ. Ун ҫумӗнче тухатчӗ еженедельник «Неделя» текенскер. Унта астуса юлнӑ ҫав пек рубрика пурччӗ. «Уголок старого ворчуна» теп ҫамрӑк пӑхатӑмччӗ те. Халь мӗнле шухӑшсене яма юрамасть, унта ҫырусем те пек халь утмӑла ҫитрӗм те те халь старый ворчун пулса тӑтӑм. Ҫавӑнпа та ҫак тема пырса та калаҫатӑп. Ну, ҫав-ҫавах мӗн каламаста хамӑр ентешсене, аслӑ ҫынсене, вот Владимирский паян унӑн уявӗнче пӗр ун пек ҫынсене астумалла тата хамӑр хыҫран пыраканнисене тӗрӗс вӗрентсе пымалла. Вот халь мӗн каласшӑн-ха ӗнтӗ, халь илсе килтӗм теме паллах кӑш урӑхларах та пулать кайсан, ну ҫав-ҫавах пӗр пуҫланса япала калам кайӑксене. Вот Шупашкара илетпӗр. Халь ҫакӑн пек проект пурччӗ. Улицы героев Чебоксаров. У Победы есть имя. Ну, кунта паян калама кирлӗ, ҫук эпӗ калам ӗнтӗ пуҫланӑ япала. Вот ҫав пек Афанасьев Михаил Николаевич, герой Советского Союза. Вот. Афанасьев урамӗ пур Шупашкарта. Вӑл хӗрӗх иккӗмӗш ҫулта вилнӗ, вӑрҫӑра вӑл вӑйлӑ летчик пулнӑ, орден та пур. Ну, анчах та шел пулин те, вӑл советсен геройӗ тӑратнӑ пуль, анчах ӑна паман калӑпӑр, да, ас пулсассӑн. Вот ҫавӑн пек мӗнсене проект тӑвакансене, вӑл мӗн, хула шайӗнче, паллах, пӗлмелле, тӗрӗс тумалла. Ҫапла-и? Е калӑпӑр, вот Петров урамӗ пур Шупашкарта. Вот Петров вӑл пулса пирӗн Он ятне панӑ Сергей Порфирьевич, вӑл республикӑна ертсе пынӑ вӑтӑрмӗш ҫулсенче, шел пулин те, тоже репрессине лекнӗ, вӑл вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче тӗрмерех вилнӗ тес пулать. Вот татах ӗнтӗ улица, улица Героев Чебоксарах. Лартса янӑ ҫак ӳкерчӗке Петров Антон Петрович, вӑл чӑнах та советский герой, вӑл генерал-майор, мӗнпе пулнӑ инженерный поиск темелле ӗнтӗ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче но анчах та ку пач урӑх Петровский вӑл да вӑл Канаш тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗскер но не нужно калӑпӑр тепӗр япала вот Шупашкарта Хӗрлӗ площадьре наци музейне хирӗҫ ҫакӑн пек мӗн пур стройный мӗн тетпӗр стендсем тавра пӑхап та ну мӗскер япала тесе Вот сильно была так 11 августа 1962 года Андрей Григорьевич Николаев отправился в свой первый космический полет и провел на орбите почти, почти 18 суток. Ну, один раз, Вот. Егор Тадакин не пуштанӑ была. Мӗнле республикӑри Асӑну паркӗ ҫапла вӗт-ха. Я же просто республиканский мемориальный парк Победы дегенне. Вот тут собрали та, там тоже ҫак тему каҫхинере, сейчас яш каччӑсене кӑтартап, ларнӑ центра плакатсем. Вот Боголюбов, генерал-полковник был, темиҫе фронт сенатӑн мӗне штаб начальникӗ пулнӑскер, Советсен геройӗ, Жуковпа, Ватутин пӗрле. Скер Хам ята юраттӑран Боголюбов Николай Николаевич. Николай Николаевич мар вӑл, Александр Николаевич. Ну, сӑмах май каласан. Но халь те ҫакӑнса тӑрать. Вот ун пеккисене е калатӑп, ҫакна вӗҫленӗ майне пек ӗнтӗ. Вот Пӑрачкав тӑрӑхӗнче ҫемье, колхозниксен ҫемйи темелле ӗнтӗ. Вот Илья Андреевичпала Мария Филипповна. хӑйӗн ывӑлӗ валли ун чухне вӗсем пулнӑ пулин те укҫа пухса танк туянма тепӗр пултарнӑ ҫапла-и? Вот ӑна вӗсем подарок сыну ятпала кунта кайса параҫҫӗ виҫҫӗмӗш ҫулта Свердловск пуласкантан вӗрсен вара хушаматне ҫырать Мария Шарманова. Ну, Шарманова мар вӑл, Ширманова пурте пӗлеҫҫӗ. Кунта мӗн тесе каласшӑн резюме формула каласан? Ҫак хамӑрӑн мухтавлӑ ентешсене пирӗн пӗлмелле. Унта ниепле те йӑнӑш тума юрамасть ку япала интереслӗ. Вӑл вот ну, тата ҫакна питӗртен япала кӑна кӑтартас та, эсӗ Шупашкарта ҫӳреме юрататӑр, хамӑр Шупашкартине критикле пар, унтан килнӗ пулин те. Вот ӗнтӗ-ха, мен, Заливка линче те, ленче, вот ҫакӑн пек япала ҫырта пӑхнӑ ӗнтӗ. Вот тет, юрать от сквера имени Екатерины Великой берет свое начало улица, по которой в 1974 году, 1774, везли наказан в Москву Емельяна и Фролов Пугачевых теперь. Ну, капларах кӑна, теперь не было. Именно сюда, в Чебоксары, распутывать историю Пугачева, в 1933 году приезжал Пушкин. Унта Шупашкара ӗнтӗ иртсе кайма пултарнӑ Оренбурга кайнӑ чухне вӑл тохӑр мӗнене пиле кӑна ӗнтӗ. Кунпа ҫав сӑмахсене калаҫ ӗнтӗ. Мӗнле пулсассӑн пирӗн мӑнаҫланмалли пирӗн халӑхӑмӑрӑн ҫапла-и мӑй таран пирӗн ҫыннисем, ентешӗсем те пирӗн маттур ҫыннисем питӗ нумай. Ҫавӑнпа та пирӗн тепӗр чухне тен ытлашши ҫакӑн пек таҫта туртса кӑларса халӑха пӑтратмалла та мар тенӗ пек перекетлӗ. Арпаштармалла мар. О, мӗн пур, мӗн пур пирӗн мӗн пур. Халь икӗ каччӑпа икӗ хӗр турка ҫак япаласене тытса тӑраппӑр килсе кунта. Руслан Иванович, наш земляки герой Советского Союза, полный кавалер Ордена Славы, герой России. Так, тут не все, понятное дело. Герой России тогда у нас, а, Руслан Иванович, Главпанде, ун чухне пулнӑ ҫын тетӗмӗрччӗ, халь ҫак СВО пуҫланӑран вара пирӗн тӑватӑ Россия геройӗ хушӑнчӗ. Тепӗр халь пирӗн патӑрта ентеш формулӑра вӗренте мӗн летчик пуҫсан, летчик кукуруз мӗн янтӑрларчӗ. Юсупов мӗн Кунта Шупашкарта вӗреннӗ, университета вӗреннӗ кайнӑ вӑл. Ӑна Алена кӑларапӑр тепӗр вӗренпе. Вот Мухтав орден тулли кавалерӗсем кунта пире кунта ҫуралнисем кӑна мар, а республика тулашӗнчи чӑвашсем те. Ҫакӑн пек Совет Союзӗн геройӗсем ҫакӑн пек плакатсем вӗсем саккӑр таран. Кунта пурте мар, ман пӗтнӗ тӗрӗс Тӑма та теес пулать. Вара эпир кӑна музее илсе хӑваратпӑр. Вот так, для музея. Вот. Ну, халь Россия геройӗсемпе тепӗр япала кӑларатпӑр. Кунта мӗн каласшӑн? Журналист пулнӑран, издатель пулнӑран ҫак ӗҫсемпе ӗҫлетпӗр темелле ӗнтӗ, да? Сире каласа хӑварасшӑн. Вот, мӗншӗн тесен хамӑрӑн ентешсемпе пирӗн мӑнаҫланмалла, паллах. Вот, пӗтӗм халӑх йышӗ вилес пулсассӑн чӑвашсем пирӗн Советсен геройӗсем те нумай, сахал мар. Пӗтӗмпе 62 чӑваш пирӗн Советсен геройӗ шутланатпӑр. Вот ӗнтӗ чӑвашсем республикӑра ҫуралнӑ кӑна мар, вот ӗнтӗ сирӗн ҫичӗшӗ кунта Чӑваш Республикинче, 35-шӗ республика тулашӗнче. Эп Амулянск чӑвашӗ. Пирӗн хамӑр районта кӑна Чӑнлӑ районӗнче виҫӗ Советсен геройӗ чӑваш вилес пулсассӑн. Вот. Ҫавӑнпа та халь эпир ӳкерсе хӑвармарӑмӑр, сиктерсе хӑвармарӑмӑр. Россия геройӗ хушшинче, Мухтав орден кавалерӗ хушшинче те кунта Советсен геройӗ. Кунта, паллах, Етӗрнесем кунта пур. Ну, каларга Етӗрнере миҫе Советсен геройӗ шутланать каларӗ. Так. Россия геройӗ пур-и? Камра? Ҫук, сирӗн каларӗҫ тӑрӑх Конорев тесе. Конорев паматран та сире Конорев. Вот. Но все-таки чӑвашла вырӑсла каламалла чеканӗсене. Но унта парасса параймарӗҫ. Ӑна халь ак ҫак кӗнекере, кстати, ӑна а кунта мар. Ҫак пирӗн юлташ Викторов Геннадий Александрович Мускаври Сыны Отечества текен товарищество офицерӗ. Ҫавӑнта вӑл. О, сакӑр тӑххӑрмӗш кӗнеке кӑларчӗ. Вӑл тӑххӑрмӗшне халь СВО паттӑрӗсемпе кӑларчӗ. Унта ун чухне виҫӗ Россия геройӗ вара тӑваттӑмӗшне Средневовна кӗртсе янӑ Конорев. Вӑл тӗрӗсех кулаймарӗ. Она красная, Россия геройӗ помашка. Но она урок орден мужества деген орден бала улӑштарнӑ вӑл. Так, ну, вӗҫлесе пынӑ май, кунта нумай калаҫатпӑр. Кӑна вӑл парнелесе парать, кунта калаҫнӑ кӑна, кунта и Магнитский пур. Вот, ҫакна кӑтартатпӑр. Кӑна ку хамӑн проект, Чувашский край памятных дат и фотография. Унта пӗтӗм Чӑваш Енӗн кун-ҫулӗ тес пулать, кашни кун мӗнле паллӑ событисем пулса иртнӗ. Ак ҫакӑнта пире вӑл мӗнле хитре кӑна сухалӗ мӗне тӑрать, ҫапла ведь-ха? Кунта пур вӗт вӑл. Пусть Вот, тогда вам айдайте сейчас будем вручать. Да, чтобы, что, ну, Чӑвашла пӗлместпӗр терӗ. Чӑвашла санланма пӗлет, да? Что, в общем, посетители музея обязательно будут знакомиться, чтобы гордость нашей республики и всего чувашского мира, как говорится, чтобы они... Вот, а это тоже соберем вот так отдельно. Так, книгу тоже. Да. Книгу тоже возьмите. Так, еще у меня есть. Сейчас, тогда, так, Михаил, сейчас мне что-то как надо будет. Сейчас я пока его не Сейчас. Вот так собрать. Сейчас. Так. Вот я для музея может пригодиться. Вот прихватил, мы уже издатели. Мордовский муниципальный округ 80 лет. Вот такой каталог издали. Донбок и Баяловского района, пусть музей будет. Да. Вот, кстати, достойно представили вот, их тоже вот, их именами гордится Мордовский были, да, получили. Вот. Тоже интересно. Вот Сирий Кюржезен, России героя Тима Новинский, Николай Смирнов, Мурашный. Тогда Борис Васильев, Аслатеш Маршират, Тим Алдан, советский героя Инвеститем. Вот. И Галгор, так, Кюржезен. Пӗр семьере икӗ социальный героя. Мӑшӑрӗпе регламент решени? Наш сосед. И самый Вот, в общем, еще один проект, вытаскивать не буду, Олимпийская слава Чувашия. Все олимпийцы, чемпионы, призеры, уроженцы Чувашии, плюс чувашская диаспора. Вот все, все наши. Там эти не углубили. И вот ваши учителя Национального музея, фонд Прокопий, вот мы с ними сотрудничаем, так сказать, это тоже, чтобы пожелаем, у вас тоже был фонд такой. А это у нас миллион советская. Так что вот. Большое спасибо. С вами будем дружить, будем приезжать, приглашайте на выставки. Сейчас я соберу. Все, спасибо. И на, завершаем нашу научно-практическую конференцию. Если, друзья мои, у вас нет вопросов, то А может вопрос есть действительно? Да. Устали. Лукьянов Николай Егорович. Творчество. Чотирьмя хушарам пулманнипе. Чи малтанах Етӗрне район администрацине, Етӗрне хула администрацине тата ҫак паянхи ҫак здани сооружени, ҫак музей администрацине Ирек Павлов туса кӗртсе янӑ пирки те тав сӑмахне каласшӑн. Етӗрнесем сире ҫав тери ӑннӑ. Мӗншӗн тесессӗн паян ҫакӑнта эпир чӳксе явакан ҫын ҫав тери ӑслӑ, ҫав тери йӗркеллӗ, наци юхӑмӗсене пуҫласа яракан ҫын сирӗн патра ҫурални пӗле. Мана та питӗ ӑннӑ, мӗншӗн тесессӗн эп кайран ҫӗршыв каярах, унтан ҫӗршыв каярах эп Хусанти патшалӑх университетӗнче вӑл вӗреннӗ юридици факультетӗнче вӗренсе пӗтернӗ. Манпа пӗрле тата Николай пирӗн малтанхи пӗрремӗш президент Николай Васильевич Федоров пӗрле вӗреннӗ, вӑрманпа православие пурӑннӑ. Апла пулсассӑн пирӗн ӗлӗк мухтанмалли пур. Ман шутпала Магнитский. Ҫав чӑваш наци юхӑмӗн малтанхи утӑмӗсене тӑвакан ҫын пулнӑ. Ҫав малтанхи утӑмсем туман пулнӑ пулсассӑн, эпир кайран, эп хам кунта хутшӑннӑ, тем темле класпа тунӑ ӗҫӗсене малалла тӑсса политикӑра, право системинче сулмаклӑ утӑмсем тӑвайман пулнӑ пулӑттӑмӑр. Вӗсен пуҫланипеле, вӗсем вунтӑххӑрмӗш ӗмӗрте пуҫланнипеле, паллах, вӑл кӗтсе илеймен, вӑл иртерех вилнӗ. Ҫирӗммӗш ӗмӗрте, вӗсен пуҫланипе ҫирӗммӗш ӗмӗрте шӑп тӑлӑп вӗсен ӗмӗтленнӗ ӗмӗчӗ пурнӑҫланса эпир хамӑр ҫирӗммӗш ҫулта Чӑваш автономи облаҫне йӗркелесе пултартӑмӑр. Инкетурҫӑ 24-мӗш ҫулхи декабрӗн 31-мӗшӗнче эпир Чӑваш АССРӗн пӗрремӗш Конституцине йышӑнма пултартӑмӑр. Ҫавӑн ҫиччӗмӗш статйинче чӑвашра пӗрремӗш хут чӑваш чӗлхипеле вырӑс чӗлхи пӗр тан вӗсем патшалӑх чӗлхи пулаҫҫӗ тесе йышӑннӑ. Кайран вара эп шӑп тӑлӑх вӗсен малалла тӑсса пинте тӑхӑрвуннӑмӗш пинте тӑхӑрҫӗр тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсен пуҫламӑшӗсенче эпир Чӑваш Республикин патшалӑх суверенитечӗ ҫинчен калакан декларацине йышӑнса пама пултартӑмӑр. 2000 ҫулта эпир Чӑваш АССРӗн паян вӑйра тӑракан Конституцине йышӑнса хӑварнӑ. Анчах та кунта мӗншӗн калап, мӗншӗн тесессӗн ҫав тӗп документсене йышӑннӑ чухне, тӗп документсене йышӑннӑ чухне ҫакӑ хутшӑннӑ, ун проекчӗсене ҫыраканнисенчен пӗри пулнӑ. Ҫавӑнпа та чыс та мухтав сире, Етӗрнесене, чыс та мухтав пирӗн Магницкине, легла спать. И тав сире ҫакӑн пек пире чупса ларнӑ. Я I'm translate for Russian сейчас. Я перейду на русский язык коммуникации, communication, да? И хочу выразить огромную благодарность администрацию. Ну, давайте попросим да, да, а? тогда поближе. Надо было фотографию общую. Фотографию. Я все, я хочу, я хочу выразить от имени нашей делегации огромную благодарность администрации Ягелинского района, города Ягелина и в вашем лице все, сейчас музей, да? Да, Вы говорите, да. значит, музей, который нас очень приютил и создал условия для нашего хорошего времяпровождения, вернее, не пустого времяпровождения. Верно. Спасибо вам. Именно наш музей вы выбрали площадкой для Саша, своей Саша. научно-практической конференции. Еще хочет выступить Олег Михайлович. Она права. Пожалуйста. Тав сире пурне те. Очень хочешь куда-нибудь пурте калаҫрӗҫ те, мана сӑмах калас терӗм. Эпӗ калаҫрӑм, тӗлӗнмелле кӑсӑклӑ, чуна хумхантаракан, хавхалантаракан та ҫав вӑхӑтрах лекцисем вуларӗҫ ачасем. Пӗр япала каласшӑн. Ҫак ӗлӗкхи авалхи пирӗн ятсем, ӗлӗкхи авалхи йӑла-йӗркесем, ӗлӗкхи пирӗн тӗн. Эпир таҫта ӗлӗк авал пулнӑ та таҫта ҫухалнӑ пек йышӑнатпӑр хальхи вӑхӑтра. Пӗтнӗ пек вӗсем. Вот пулнӑ вӗсем тахҫан. Пирӗн халӑх пиншер-пиншер ҫул пурӑннӑ ҫав ятсемпе, ҫав йӑла-йӗркесемпе. ҫав калӑпӑр ӗнтӗ, обычное право теҫҫӗ, ҫав йӑла-йӗркесемпе каран пӗтнӗ ҫухаллӑха ҫук вӗсемпе калама пӗлетӗп. Тӗрӗс мар. Ҫав ятсен пӗлтерӗшӗ халь те ӗҫлет. Пирӗн йӑла-йӗркесем халь те ӗҫлеҫҫӗ. Пирӗн ӗлӗкхи калӑпӑр ӗнтӗ тӗн халь те пире тытса тӑрать, пулӑшса пырать. Эпӗ пӗр-ик тӗслӗх кӑна каласа парасшӑн. Ятсем пирки. Ман асанне качча кайсан тӑватӑ ача ҫуратнӑ, пурте вилсе пынӑ. Тӑваттӑшне вилсе пыраҫҫӗ. Вӗсене ӗнтӗ чиркӳре кайсан мӗнле каланӑ? Павел, Борис, ҫав пек каланӑ. Вара пиллӗкмӗш ача ҫуралсан, арҫын ача ҫуралсан, вӑл вара чиркӗве каймасть. Вӑл вара ӗлӗкхи чӑвашсем каланине ӗненсе ӑна Юман ят парать. Пирӗн йӑлапа енчен те ачасем ӗҫ пулсан, ҫитес ачана, арҫын ача пулсан арӑслан, юман, шӑнкӑрч, курак, анчах та ӗлӗкхи чӑваш ятне памалла. Хӗрача ҫуралсан вара унта хӗрачасен ячӗсем, вон вуншар пин вӗсем. Вара аса ҫав юман чӗрӗ юлать, юман хыҫҫӑн ман атте ҫуралать. Енчен те асанне, калӑпӑр, хӑй вӑхӑтӗнче ман аттен тетӗшне юман паман пулсан, тен, тем те пулмастӑмччӗ. Ҫак е, калӑпӑр, туйсем ӳкереттӗмччӗ эпӗ. Туйсене килсен, ялти туйсене укҫа ӗҫлесе илмен. Ваттисене малтан пыраттӑмччӗ те, каласа пар-ха, эсир мӗнле пӗрлешнӗ, мӗн ятлӑ эсир? Пӗри калать, чӗкеҫ ятлӑ тет, ватӑ карчӑк. Чӗкеҫ аппа тет, вара эсир ҫураличчен сирӗн аҫупа миҫе ача вилнӗ тет. Ӑҫтан пӗлетӗн Ну мӗнле пӗлетӗн? Сире чӗкеҫ ят панӑ пулсан малтан вилнӗ, чӑнах та малтан виҫ ача вилнӗ. Виҫ ача вилнӗ, куҫуралла чӗкеҫ параҫ, ҫав ача тӑрса юлать. Эпӗ нумай ҫакӑн пек ӗнтӗ ыйтнӑ, паллах, наука шайӗнче тӗпчемен. Тен, так тӗпчевҫӗсем лараҫҫӗ, сирӗн тӗпчемелле ҫак ыйтӑва. Анчах та кӑҫал эпӗ илтнӗ ҫав ят Юман, Арӑслан, Хура, Лӗпӗс, Чӗкеҫ. Кам ҫав ята илнӗ, пӗри те ыйтса пӗлнисене пӗри те вилмен. Пурте чӗрӗ. Ку феномен феномен. Ку вӑл пирӗн ят ахаль маррине пӗлтерет, ун хыҫӗнче вӑй тӑнине пӗлтерет пӗлтерет. Ҫавна каласшӑн. Е калӑпӑр, йӑла-йӗркесем. Пире ӗнтӗ халь вӗрентеҫҫӗ урӑх калӑпӑр ӗнтӗ халӑх йӑла-йӗркипе пурӑнма тейӗпӗр. Эпир пурпӗрех официально калӑпӑр ӗнтӗ христиансем шутлансан та эпир хамӑр пурнӑҫа йӑла-йӗрке пӗтӗмпех патӑр ӗлӗкхи йӑла-йӗркепе. Хӗвеле май аса илетпӗр. Ҫимӗкре Масар е ҫӑва ҫине кайса апат ҫитеретпӗр, пӗтӗмпех ҫакна тума юрамасть. Вырӑс ортодокс тӗнӗпе. Эпир ӑна тӑватпӑр. Ҫӑмӑр ҫумасан мӗн тӑватпӑр эпир? Ҫумӑр чӳкӗ тӑватпӑр. Ҫумӑр чӳкӗ тунӑ хыҫҫӑн ҫӑмӑр ҫуманни пулни пулман. Яланах ҫумӑр ҫумасть. Вот эп хам та ҫак тӗслӗхе каласа парасшӑн. Кӑшт ҫултӑр эпир каятпӑр, кашни ҫулах ҫулла эпир каятпӑр ӗлӗкхи-авалхи асаттесем пурнаҫнӑ хуласем тӑрӑх чун-чӗре тетпӗр. Пӗр ҫул хӑруш шӑрӑх тӑчӗ. Пӗр эрне шӑрӑх вӑтӑр-вӑтӑр икӗ тӑрать. Ҫунтарать. Эпир Пӳлере ҫитрӗмӗр ӗлӗкхи-авалхи пирӗн пӑлхарсен тӗп хулине унта Валем Хуҫа ҫул куҫӗ пур, таса шыв, чӑвашсен. Ҫав шыва илсе килсен ҫулталӑк ларать, икӗ ҫул ларать, виҫ ҫул ларать, пӑсӑлмасть шыв. Таса шыв. Вара ҫантака така пусса чӳк тӑватпӑр. Ун чухне теме пула пирӗн мӑчаварсем килмерӗҫ, мана ӗнтӗ ыйтрӗҫ, эс мӑчавар пул-ха терӗҫ. Халӑх нумай, яланах Пӳлер те, Валем Хуҫа ҫӑлкуҫӗ патӗнче. Мишерсем те пур, тутарсем те пур, вырӑссем те пур, чӑвашсем те. Халь ӗнтӗ ыйтатӑп. Ну калӑр ӗнтӗ, мӗн ыйтмалла? Халь чӳк тӑватпӑр, Турӑран ыйтатпӑр те. Мӗн ыйтмалла, калӑр. Ҫӑмӑр килнӗ пире, ҫӑмӑр теҫ. Атив теҫ, хоть пӗр эрнерен, икӗ эрнерен ҫӑмӑр пултӑр. Чӳк турӑмӑр, ҫӑмӑр ыйтрӑм. Каҫ кӑнтӑрла хыҫҫӑн эпир куснӑччӗ пулас. Каҫпа пӑт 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 тӑваттӑсенче ҫӑмӑр ҫума пуҫларӗ. Палаткӑра ҫывратпӑр, ҫӗрӗпе ҫумӑр. Ирене вӑранса карӑм палаткӑра, эпӗ ӑшӑ шывра выртатӑп. Палаткӑна шыв кӗнӗ, эп ӑшӑ. Вӑл ҫав вырӑн, унта чирлеместӗн нихҫан та. Тепӗр куне палаткӑсене пуҫтартӑмӑр, ҫӑмӑр ҫӑвать те ҫӑвать, ҫӑвать те ҫӑвать. Ҫитрӗмӗр Пӑлхара. Атӑл Пӑлхара. Халь Пӑлхарта хамӑр патне ларт, юпа патне ҫитнӗ те мана калаҫ хӑш-пӗрисем. Ну, пулсан. Ну, халь ӗлӗк куратпӑр. Сан итлеҫҫӗ сана итлемеҫҫӗ. Халь ит-ха хӗвел. Ӑҫта хӗвелӗ те унта йӗри-тавра тӑхлан пек хуп-хура пӗлӗт. Ак пуҫ тӑрринчен ҫӳреҫҫӗ. Нимле хӗвел те пулма пултараймасть, тепӗр уйӑхланнӑ. Ну, ниҫта та кайса кӗрейместӗп, хӗвел итрӗм. Ну вот, ҫӑкӑр пулсан ҫӑкӑр тытса калап, шыв тытса калап, ним те суймастӑп. Ҫур сехетрен е тата маларах виҫмен, пӑхман. Такам сирчӗ те перӗҫӗне хӗвел пӑхма пуҫларӗ. Пурте шак хытса кайрӑмӑр. Ҫавӑнпа та каласшӑн, пирӗн чӑваш тӗнчи пӗтмен, таҫта сӗм-авалта тӑрса юлман, ак ҫак кӗрӗсем ӗҫлеҫҫӗ, халь те ӗҫлеҫҫӗ вӗсем. Пирӗн ӗлӗкхи йӑларӑкӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсен пирӗн пӗлмелле, вӗсем ҫине таянса, хамӑр чӑвашсенчен, вӑйсенчен пулӑшу ыйтсан, вӗсем пире пулӑшаҫ. А пире пулӑшу кирлӗ. Эпир мӗншӗн кунта чӑвашла калаҫма тӑрӑшатпӑр? Вот я сейчас на русском скажу. Почему мы стараемся на чувашском языке? По переписи населения в 2000 году нас чуваш было 2 миллиона, в 2000 году не было. Должно было бы быть 2 миллиона. Потому что до этого у нас было 1 миллион 800 тысяч. Сейчас нас после последней переписи сколько осталось? Миллион пятьдесят говорят, но говорящих на чувашском 700 тысяч. За 20 лет нас миллион с чем-то не стало чувашей. Естественно, мы хотим, чтобы на чувашском дети ощутили вот атмосферу чувашского языка. Вот, извините нас. Да, да. Конечно же, родной Не потому, что мы хотим... Да, это а затем, они должны ощутить красоту и обаяние чувашского языка. Это же прекраснейший язык. На чувашском языке можно и воевать, и любить. Прекраснее языка нет на свете для меня. К сожалению, наши женщины, да, и родители лишают детей вот этого счастья. Детство их обучают на русском языке. Совершают преступления, считая перед своими детьми. Но ӳссе многие старшие, вот, которые не смогли изучить, как они стараются лет 50-60, как они мучают и страдают из-за того, что их родители в свое время их не обучили, и они пытаются что-то понять. Но тяжело, 60 лет владеть. А мы, которые выросли, бабушки, ну, все на чувашском языке. Я, допустим, до 4 класса в школе изучали все на чувашском языке. И мы знаем, какая это богатейшая культура. Мы жили как зыбки чувашского языка и культуры. Сейчас наши дети этого лишаются. Ҫавӑнпа та ачасем чӑвашла калаҫӑр. Хӗрарӑмсем ачасемпе чӑвашла калаҫӑр. Пирӗн йӑла-йӗркесене, тӗрӗсене, тӗне ан манӑр, тытса пырӑр. Вара эпир пӗтмӗпӗр. Вара эпир Когда я общаюсь с людьми, вот с детьми даже, вот они три, они вот приходят ко мне в музей, да, я спрашиваю, знают ли они язык, и когда они говорят, да, знаем, я говорю, ребята, вы уже на две ступени выше меня стоите, потому что вы знаете, в отличие от меня, два языка. Вы говорите, думаете на двух языках. Представляете, что вы уже, несмотря на то, что я старше вас, да, и уже с каким-то образованием, а вы выше меня на две ступени. Так что, и тем более, да, вот я совершенно согласна с вами, что это родной язык, и другой язык никогда не заменит свой родной язык, совершенно определенно. Спасибо большое. Спасибо. Подполковнику, да, Но шурдугал, адя. А то я А бытыгы бишел Малай урама? Геннадий Дошиман, пӗрле вӗреннӗскер, ҫавӑнпа та нимне каламастӑн кунта. Василий, мӗн пулнӑ сана? Сӑнамас-и? Ҫырась, ҫырась. Ҫырса илет. Пурне Адя, зачем? Ну, пельмени вот пельмени на Чӑваш чӗлхине. Сергей Константинович пата килтӗмӗр тес пулать. Лайӑх ҫав пек чӑвашсене ҫӗкленӗшӗн итле кӑна текех куратпӑр. Перекрестить идут. Ну, Василий Константинович, эс вилсен те вилмен. Яланах пирӗн чӗресенче, пирӗн чунра. Никольская сӑмахӗ. Халӗ пӗчӗк митинг интереслетпӗр. Ҫавӑнпа сире митинге ертсе пыма сӑмах парасшӑн. Хаклӑ хӑнасене Магнитский ҫӗршывӗнче курма хавас. Магнитский ҫӗршывӗн шӑмат салин хапхисем хаклӑ хӑнасемшӗн яланах уҫӑ. Магнитскине уявлама пуҫларӑм ҫуралнӑ кунне. Астӑвать 1989 ҫулта. Малтан кайса килтӗм Хусана. Хусанта материал тупрӑмӑр. Пысӑк мероприяти ирттертӗмӗр. Унтан Магнитскин уявларӑмӑр. 170 ҫулхине Иракин хӑйӗн коллективӗпе килнӗччӗ. Кайран 175 ҫулхине. 175 ҫулхи вӑл ҫӳллӗ шайра иртрӗ. Культура ҫуртӗнче халӑх йышлӑ. Чулху Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчен те пурччӗ. Екатерина Петровна Ключевская, Магницкин тӑванӗ, вӑл Хусантан килчӗ. Ун хыҫҫӑн эпир уявламӑр Василий Константинович Магницкий ҫуралнине 180 ҫул ӑна ирттернӗмӗр Етӗрне хулинче. Магницкисен йӑхӗ вӑл Чулхула облаҫӗнчен килет, анчах тӑватӑ йӑх Магницкисен Етӗрне хулинче пачӑшкӑ пулса ӗҫленӗ. Магницкин ашшӗ Константин Егорович та Етӗрне хулинче ҫуралнӑ. Унтан тӗн семинарӗнче вӗренет, вара ӗҫлеме пуҫлать. Хальхи Етӗрне районӗ Етӗрне округне кӗрекен село Ядрино, чӑвашла Чиричкасси пулать. Кунтах вӑл ҫемье ҫавӑрать. Кунта ун икӗ ача ҫуралать. Асли Юля тата иккӗмӗш ывӑл вӑл Василий вӑл пулать пирӗн ӑсчах Василий Константинович Магнитский. Унтан пӗр вунӑ уйӑх хальхи Чикме хули тепӗр, Козьмодемьянск. Ҫанта вӑл пачӑшкӑ пулса ӗҫлет. Юлашкинчен куҫать Шӑмата. Шӑмата вӑл килӗштернӗ. Шӑматра пысӑк пасар пулнӑ. Вӑл тӑрӑшнипех, Константин Егорович тӑрӑшнипех 1882 ҫулта Шӑматра кирпӗчрен чиркӳ ҫӗклеҫҫӗ. Унччен чиркӳ пулнӑ, тунӑ 1777 ҫулта. Вӑл, вӑл чиркӗве 1884 ҫулта Муркаш районне кӗрекен Уйкас ялӗ пур. Уйкас ялне куҫарса кайнӑ та ял ятне панӑ Александровский тесе. Вара чиркӗве Александр Невский пек хисепленет. Уйкас Янасал, да, ял ячӗ? Уйкас ял вӑл. Урӑххи вӑл, да? Урӑх вӑл. Вӑл ҫантах унсӑр пуҫне ҫакӑнта ҫитӗнпилӗкмӗш ҫулта эпир Магнитские асӑнма пухӑнтӑмӑр та пӗрре пӗр хӗрарӑм каласа парать. Красноармейски Красноармейски салинче чӑваш нимӗҫ лицейӗ пур пулас. Гимнази. Гимназия. Вот ҫанта ӗҫлет, тет, пӗр учительница каласа паҫ тет. Магнитские мӗнле пытарни ҫинчен. Вот халӑх йышлӑ пухӑннӑ, ҫывӑхри ялсенчен халӑх ӳлесе макӑрни тет, ҫывӑхри ялсенче янӑраса тӑнӑ. Магнитский чӗрӗлех пытарчӗ пек туйӑнать тет. Эп калап, мӗншӗн апла калатӑр? Вӑл тет тупӑкра выртать, унтан тет тар тапса тӑрать, йӗппи пашу тет вӑл выртать. Вот ҫавӑн пек ҫӗнни каласа пачӗ Магнитский ҫинчен. Унсӑр пуҫне ҫак палӑк пирки эпӗ каласа хӑварасшӑн. Магнитский пытарнӑ хыҫҫӑн палӑкне кайран ҫеҫ лартнӑ. Эпӗ шкулта саккӑрӑн пилӗкмӗш ҫултанпа ӗҫлерӗм. Саккӑрӑн пилӗкмӗш ҫултанпа шкула килсе ҫакӑнта илсе килетӗп ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне. Вара ҫакна партнер тасататпӑр. Ку ҫав прямоугольникне. палӑкне. Ӑна темиҫе хутчен те вӑрласа кайма тӑчӗҫ. Ҫанта ҫыран хӗрне ҫитернӗ, металлома парасшӑн. Эп калап, кун пек ҫухататпӑр. Хамӑн чӗнсе илтӗм хамӑн ученика Валерий Петрович Григорьев, вӑл Килтӗш салинче, Килтӗш ялӗнчен. Вара Валерий Петрович пулӑшнипе ҫана валтан бетонир турӑмӑр. Кайран шкулта халь ачасемпе мероприяти ирттеретпӗр Магницкипе. Унсӑр пуҫне районта тата республикӑра ирттерекен олимпиадӑсене эпӗ хутшӑннӑ. Ачасем ҫӗнтерӳпе, медальсемпе таврӑнаҫҫӗ те, ачасем ҫеҫ мар, ашшӗ-амӑшсем те савӑнчӗҫ. Вара вӗсенчен ашшӗ, пӗрин ашшӗ мана калать, Геннадий Иванович, сана валли хаклӑ парне пур. Эп калатмын. А тет, эсӗ ан тӑп-ха пӳрмата. Карӑнчӑра илсе кайса кӑтартатӑп. Вара мана кӑтартать ҫак венок, литый венок ҫам пек. Вӑл ҫакӑн ҫилӗш, ансӑр. Ак ҫак япала сана кирлӗ мар-и? Эп калап, Василий Константинович Магнитскин палӑкӗн тепӗр пайӗ. Эпӗ унпа калаҫса татӑм, мана вӑл машинпа Ӗҫе пачӗ. Шкула ӗнтӗ кӗртме хӑрарӗҫ мана. Вара Галина Юрьевна вӑл. Вот Галина Юрьевна ыйтрӑм, мана там шкула терӗм ҫак Магницкин Литти венокне тем кӗрттермерӗҫ. Эсӗ тем ирӗк пар, сирӗн та хуратӑп. Вара вӑл ирӗк пачӗ. Ҫулла тухсан вӑл вӑхӑтра Александр Ксенофонч пуҫлӑх пулса ӗҫлетчӗ. Вӑл цемент тупса пачӗ. Шкул ачисемпе килтӗмӗр те, ак ҫакне унта халь штырӗнчен унта ҫил пур. Ҫанта раствор туса ятӑмӑр, штырне антарса лартрӑмӑр. Вара пӑкӑр-ха венокне ҫам пек ҫӳлтен татса илнӗ. Унта апла пулсан пулнӑ-мӗн, унта пулнӑ хӗрес. Хӗресӗ те кӗмӗлтен пулнӑ те, эпӗ ӑна пӗлместӗп. Вара хуҫа илнӗ те, вара эпӗ хамӑр ҫакӑн пек хӗрес лартас терӗмӗр. Кунта ӗнтӗ вӑл пулнӑ кантӑкпа. Фото лартан кантӑкпа кантӑкне ҫӗмӗрнӗ. Ун ҫинчен тӗпперех каласа парать Гусаров вӑл. Ага. Вӑл унпа кӑсӑкланать. Магнитский ҫинчен икӗ биографи материал та вӑл тӑратнӑччӗ. Эп унпа интересленсе вуларӑм. Вӑл ҫак материал ҫухалнӑ пирки тытнӑ каласа панӑччӗ. Анчах эпир ӑна ҫухатмарӑмӑр, тупса лартрӑмӑр. Районный хаҫатра ун ҫине материал панӑ тата ҫакӑн пек кӗнеке тухнӑ пирӗн. Я уроженец Чувашского села, вӑл Магницкин сӑмахӗ. Кунта ҫав палӑк ҫинчен калани пур. Гусаров, акӑ кунта тата Екатерина Петровна Ключевская. А Екатерина Петровна Ключевская Гусаров Хусантан шыраса тупнӑ, Хусантан илсе килчӗ ӑна. Вӑл пирӗн патра пулчӗ. Екатерина Петровна Ключевская ҫакӑнта нумайччен пӗччен тӑрса тарӑн шухӑша путрӗ. Ыйту пек. Ку вилтӑпри ҫакӑнта пулнӑ ӗнтӗ Василий Константинович Магницкин вилтӑпри ҫакӑнта. Пӑтрата пӑтраштараҫ мӗнпе? Ӑна масар пай уйрӑмми. Тӑхтӑр, акӑ ҫак вӑл масар вырӑнӗ. Ҫак масар вырӑнӗ, ҫак масар вырӑнӗнче пытарнӑ. Унсӑр пуҫне сыра каран калап тепӗр масара. Ак ҫакӑнта тата упранать Василий Константинович Магницкин йӑмӑкӗн вилтӑпри Анна Константиновна. Таран кӗнеке ҫинче пур, кӑтартап. Анна Константиновна вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче вилнӗ, 41 ҫулта. Анчах хӑш кӗтесре ӑна пытарнӑ? Эпӗ калама пултараймастӑп. Ку ӗнтӗ мӗнле каламалла? Ҫӗршӗн укҫа тӳлемелле пулнӑ. Халӑх укҫа тӳлемест, вара Василий Константинович Магницкий хӑй тӳлет. Халӑх ӑна шутлать. Пирӗн укҫа ҫук, эпир сана ҫӗр паратпӑр. Магницкий, Василий Константинович Магницкие. Ултӑм ҫулта эп ҫакӑнта шкул пӗтертӗм. Вара шкул пӗтерсен эпир каяттӑмӑр Магницкий садне икӗ класс кӗтсе илетпӗр ҫӗнӗ куна. Так, общий Григорьевич, это же говорит в семье даже. Эп паҫӑр вӑлтах каламарӑм, мӗншӗн тесен хӑвӑр пӗлет унта ачасем, мӗнсем, пурне те калама тен, мӗнех те мар. Вот ҫакӑн пек вырӑн калас килет. Ку вӑл Магницкий мӗнле ҫын пулнине лайӑх пӗлет. Ниск, так, сейчас. Никольский Николай Васильевич посетил сестру Василия Константиновича и записал ее воспоминания. Воспоминания. Мы унаследовали от предков еще убеждение, что чуваши презренный народ. что они, собственно, и не люди, что люди-то только мы, русские. Но вот пожил с нами брат, он дал понять, что мы выросли и живем на чувашские деньги. Много, многого это стоило ему. Спорили мы, нередко сердились, но после упорного отстаивания своих убеждений оказывались совершенно безоружными. Он побеждал. Теперь стыдно даже становится за прежние убеждения. Монта запись пӗр ҫул ҫакӑнта. Вот, вӑл Никольский архивӗнче Никольский архивӗнче, ага. Вот мӗнле, мӗнле йывӑр пулнӑ ӑна. Ҫемйинче те вот ҫын пек йывӑрлӑх пулнӑ. Вӑл хӑй народник пулнӑ, вӑл халӑхсен пӗртанлӑхӗшӗн мӗн тунӑ. А кунта пирӗн урӑхла. Тата ни с кем не веду знакомства. Кунта килсессӗн мӗне пенсине тухсан килет те пурӑнма. Особенно с властвующими лицами признавался Магнитский Агафонов в письме от 2 марта 1898 года. А через год тому же лицу ученый пишет такие строки. «Куда ни глянешь, всюду главенствуют мракобесы, а просвета ниоткуда». Таким был великий Чувашефил, вӑл хӑйӗн персатине Чувашефил теҫҫӗ, чӑваша юратакан ҫын тенине пӗлтерет. Защитник национально угнетенных народов Волга-Камья. Вот ҫакна каласшӑнччӗ. Чӑнах та пирӗн чӑвашсен Магнискине хисеплемесен намӑс пулать. Ҫавӑнпа та эп мана хамшӑн намӑс енчен эп паян килмен пулсан, ҫак вилтӑпри ҫинче пулман пулсан, хӑрушӑ япала пулатчӗ. Эп халь килсе куртӑм, ӑна хисепленине куртӑм, тепӗр ҫӗрте вӗлтрен ӳсет, темскер, кунта питӗ вот ген эс те хӑҫантанпа тӑрӑшан. Халь Галина Юрьевна пӑхса тӑрать. Халь Галина Юрьевна пӑхса тӑрать. Эп халь урӑх ялта. А ну юрать, вот Галина Юрьевна, вӑл традици пырать, вӑл лайӑх вӑл. Вӑл ҫав пек чӑваша хисепленӗ ҫынна, вӑл вырӑс-и, урӑх халӑх-и, ун пек ҫынна чӑвашран та ытларах хисеплемелле, ун пек ҫынсене. Вот тавтапуҫ, Василий Константинович, тепӗр хут калатӑп, эс вилсен те вилмен. Халь Гусаров пирки асӑнчӗҫ. Гусаров халь кӗнеке эп ҫине тӑнипех пулчӗ. Кӑлараҫҫӗ, ну тем те кӑлараҫҫӗ, ну Магнитскине кӑлармасть. Темиҫе хут пухура тухса калаҫрӑм. Магнитскине кӑлармалла. Вот ҫыннисем ҫук, ҫыннисем. Ну мӗнле те ҫын, халь эп литератор, эп мар вӗт, историксен тумалла япала вӑл. Историре пулнӑ япала. Вара он ҫине тӑнипе дирекци те мӗн турӗ, вара Гусарова хушрӗҫ. Халь вӑл нумай томлӑ кӗнеке пулать Магнитский. Пилӗк том десь. А? Пилӗк том десь, пилӗк. Ну, мӗн чухлӗ пулать ӗнтӗ? Халь тӳрех шӑп ҫан чухлӗ теместӗн, анчах та вӑл уйрӑм кӗнекесем те калӑпӑр унта. Беловолский, мӗн юрӑсем пирки, вырӑс юрӑсем пирки ҫырнӑ хитре, хитре кӗнеке хӑех. А ку вара материаллӑ мӗнлеччӗ-ха туллин? Материаллӑ пӗлместӗр вара. Чӑваш йӑли-йӗркисем пирки ҫырнӑ кӗнеке. Материал 1881 ҫулта тухнӑ кӗнеке. Йӑла-йӗрке. Йӑла-йӗрке. Ячӗ, кӗнеке ячӗ пирки калам. Ман та пуҫран тухса ӳкрӗ. Эсӗ ӑна кӗнекене курман-им вара? Вӑл ҫапла хулмӑш кӗнеке вӑл. Материалы к исследованию чувашской, э, старой чувашской веры. Вот ҫав ел. Вот ҫав тет халь эп калан ҫав тет. Ӑна Золотницкийпе пӗрле хатӗрленӗ вӗсем. Анчах та шел пулин те Золотницкий вилсе каять, вара ятне те Золотницкий панӑ пулнӑ, хӑй Магнитский ҫырнинче пур. Унта вот эп паҫӑр докладра каларӑм, кам унта Митрофан Дмитриев пирки, Григорий Филиппов пирки, ыттисем пурин ӗҫӗсем те ҫавӑнта пур. Вӗсем пуҫтарса панӑ Магнитскине. Тӗлӗнсе каймалла вӑл пӗрле тунӑ ӗҫ, анчах та Магнитский ҫавӑн пек пуҫтарса кӑларнӑ. Вӑл хӑйне евӗрлӗ, тӗрӗссипе каласан, ашшӗ чиркӳ ҫынни пулнӑ пулсан та вӑл чӑваш тӗнне хисепленӗ. Мӗншӗн чӑваш культури пиншер ҫул килнӗ культурӑна мӗнле пӑрахан? Вот ҫавӑн пирки вара вӑл старый чувашка язычество темен, язычество тесе мӑшкӑласа калан пул. Мӗн вӑл язычество тесе пачӑшкӑсем кӑна калаҫ. Чӑваш тӗнӗ вӑл, чӑн тӗн. Вот ҫавӑн пек вӑл ҫавӑн пек чи малтан уйрӑм кӗнекен пуҫтарса кӑларакан пӗртен пӗр ҫын, вырӑс ҫынни. Ун урамне миҫемӗш ҫулта Шупашкарта панӑччӗ-ши? Эп ӗнтӗ кунта виҫҫӗмӗш хут пултӑм ӗнтӗ ҫак вилтӑпри ҫинче Василий Косач Магницкинче. Чӑн та пирӗн чӑваш халӑх ӳнерпе искусство академийӗ питӗ тӑрӑшса ӗҫлет тесе калас. Ҫитӗнпе ҫулта ҫитӗнпе турӑмӑр, юбилей турӑмӑр. Питӗ аван тесе тепличне турӑмӑр, это 180 ҫулне. Вот халӗ 185 ҫул тутарне тума май килчӗ. Вот пирӗн академи пулӑшнипе. Эп кайса килтӗм гуманитари институтне. Тӗл пултӑм ӗнтӗ хуҫасемпе те, Гусаровпа тӗл пултӑм. Нихӑш те килес шухӑш пулмарӗ. Вот. Вот ҫак пирӗн халӑх академийӗ ӗнтӗ ҫакӑншӑн вот питӗ тӑрӑшрӗ. Эпӗ кам кунта хутшӑннӑ, вӗсене тавталасшӑн. Тата тавталасшӑн эпӗ ҫак Магнитское видеокнине пӑхакансене, Гена Филиппова ӗнтӗ пулнӑ. Халӗ ӗнтӗ Галина Юрьевна. Галина Юрьевна это пӑхать. Вот сире тав сӑмах каласшӑн. Учился, когда Шуматова приехал. Пасар пулнӑ. Вара 1770 ҫулта чиркӳ тытӑннӑ, ҫав чиркӳ ҫумӗнче масар пулать.